អរគុណសម្រាប់ការ share វីដេអូលោកគ្រូចែករំលែកទៅដល់មនុស្សរួមលោកគុនណាអញ្ចឹងកូនសិស្សជាច្រើនអ្នកបានសួរលោកគ្រូថាហេតុអ្វីក៏សុបិននិមិត្តឃើញព្រះបានមូលហេតុអ្វីចិត្តដល់ថ្ងៃសិលសុបិននិមិត្តឃើញព្រះគ្រប់គ្រប់គ្នាទាំងអស់គុនណាអញ្ចឹងមកពីមូលហេតុអ្វីអញ្ចឹងប៉ះសិនបើកូនចង់ដឹងពីអត្តន័យនៃការសុបិនឃើញព្រះនេះគឺកូនតាមតាមទៅជួយ share វីដេអូចែករំលែកទៅដល់មនុស្សរួមលោកចង់ clip លោកគ្រូមើលសុបិននិមិត្តតឲ្យកូនណាកូនណាដោយសារអ្វីសបោអ្នកចង់កាត់ណាតើសុបិននឹងបានន័យថាយ៉ាងម៉េចគេចង់ផ្ដោតប្រាថ្នាឬក៏ចង់បកស្រាយណាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងបកស្រាយបែបណាចំពោះអត្តន័យសុបិននិមិត្តបែបហ្នឹងកូនណាការសុបិនមានច្រើនយ៉ាងកូនការសុបិនណាមានសុបិនបែបរវើរវាយនិងសុបិនពិតប្រាកដកូនណាអញ្ចឹងការសុបិនពិតប្រាកដគឺឲ្យអត្តន័យឲ្យយើងដឹងឲ្យយើងត្រៀមខ្លួនទទួលយកកូនណាអញ្ចឹងអត្តន័យនៃសុបិននិមិត្តគឺឆុតពិតប្រាកដកូនអញ្ចឹងឧទាហរណ៍មុននឹងកើតរឿងអ្វីឡើងយើងសបិនមុនកូនណាសបិនល្អគឺកាត់រឿងល្អសបិនអាក្រក់គឺរឿងមិនល្អកាត់ឡើងឲ្យយើងត្រៀមខ្លួនណាបាទអញ្ចឹងអូខេ100វាយូជាងលោកអើចាប់ផ្ដើមធ្វើការនិយាយបន្តតែម្ដងណាជម្រាបសួរលោកគ្រូលោកចារ្យាបាទជម្រាបសួរកូនណារីលោកកៅសួស្ដីកូនឡងស្រស់សួស្ដីកូនកាកាកំពូលលក់សួស្ដីកូនលឺហើយលោកគ្រូយីអូនបាទកូនណាបាទអញ្ចឹងឡើយលោកគ្រូសូមអានឈ្មោះសិនស្រីអូនមកហើយសួស្ដីកូនចន្ទាសួស្ដីកូនសរឿមសាមសួស្ដីកូនតារា FC ច្បាស់ហើយលោកគ្រូអរគុណកូនសីណានីតាចាជម្រាបសួរលោកឪបាទជម្រាបសួរកូនស្រីលើកហើយស្រីមើលបាទកូនលៀបមានលៀបសំណាងសេះហើយអរគុណកូនសេះហើយលោកពុកអរគុណច្រើនកូនណាបាទអញ្ចឹងកូនចូលមកឃើញហើយច្បាស់ទៀតបាទច្បាស់ហើយណាបាទកូនអញ្ចឹងលោកឪឥឡូវបាទអញ្ចឹងឥឡូវកូនแชร์បន្តិចទៀតមកចុងឃ្លីបលោកឪមើលសបិននិមិត្តជូនកូនតែម្ដងណានេះលោកគ្រូនេះលេខនេះខតលេខនេះមួយមុននឹងម្ដងហ្នឹងក៏បាននឹងទូរស័ព្ទនឹងខលទូរស័ព្ទនឹងស្មាតបាទអូខេកូនណាអញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកណាដែលមិនសមបាញ់ចាប់លេខការទូទាយមើលសបិននិមិត្តឬក៏មើលពាក់ព័ន្ធរឿងគ្រួសារឬក៏ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរកស៊ីមិនសមបាញ់ហ្នឹងនៅសល់4 5នាក់ទៀតលោកគ្រូអត់តន់មើលឲ្យទេសូមបញ្ចប់ការ live សិនកូនណាអញ្ចឹងកូនណាចង់មើលលក្ខណៈថាធម្មតាកូនមើលមក live កូនណាចង់មើលពិសេសមើលច្រើនកូនមក live មើលអត់តន់អញ្ចឹងបានលោកគ្រូចង់និយាយថាបើកូនចង់មើលច្បាស់ជាងហ្នឹងណាតោះតកូនខលនិយាយជាមួយលោកគ្រូផ្ទាល់កូនណាអាហ្នឹងទៅមើលច្បាស់តែម្ដងតែជាក់ភ្នែកណាច្បាស់ឆុត 100% ណាអញ្ចឹងកូនឆាតចូល inbox ហើយការមើលហ្នឹងតាមទូរស័ព្ទលោកឲ្យចំណាយពេលវេលាមួយកូនណាច្បាប់វិន័យរបស់គ្រូត្រូវការដាក់ទំនើបអត់មានមើល free ទេកូនអញ្ចឹងបើចង់មើល free លក្ខណៈធម្មតាអញ្ចឹងមើលមុខ live បើកូនចង់មើលច្រើនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការរកស៊ីក្រុមគ្រួសារអ្វីៗផ្សេងកូនអាចដាក់ទំនើបគ្រូណាប្រាប់ឲ្យហើយអូខេជម្រាបសួរលោកគ្រូទីណាណាបាទជម្រាបសួរកូនអរគុណសម្រាប់ការ share ណាវិញលោកកៅលោកអើញ៉ាំបានហើយញ៉ាំបាយហើយនៅកូនបាទញ៉ាំរួចរាល់ហើយកូនចុះកូនស្រីញ៉ាំហើយនៅសុខបតីមកឲ្យកូនសួស្តីឆៃអេសម្បត្តិចាំថ្ងៃណាលោកអើបាក់កន្លែងជម្រាបប្រាប់កូនផងបាទកូនកូវីដស្ងប់លោកអើបាក់កន្លែងវិញឯកូនអញ្ចឹងកន្លែងលោកអើមានវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិច្រើនមែនតើកូនណាសត្វតាបារមីខ្លាំងខ្លាណាកូនមកសុំអីបាននឹងកូនអញ្ចឹងអាកបាំងនៃការសុំលោកអើប្រៀនក្នុងខោសអនឡាញមួយដែលសារអីចែកមុខឡាយចែកអត់អស់ឲ្យកូនដែលសារអ្វីភាកច្រើនកូនចូលចិត្តទាយអញ្ចឹងលោកអើអត់សូវចែកមុខឡាយអញ្ចឹងអ្នកណាចង់រៀនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការគោរពវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិឲ្យបានផលអញ្ចឹងលោកអើបានប្រាប់ឲ្យវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិកូនគោរពហើយអាចស្រូបទាញធម្មពលភាពស្ដុកស្ដំអញ្ចឹងវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិមាននីតិទី1គឺការពារកូនណាឲ្យឆ្នះអស់មានសត្រូវទី2ផ្ដាល់ឲ្យនឹងអីផ្ដាល់ឲ្យនៅសម្បត្តិមហាសាលដល់កូនណាទី3បំផ្លាញមានទូនីតិបំផ្លាញមានសត្រូវកូនអញ្ចឹងកូនណាចង់រៀនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការគោរពវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិស្រូបទាញធម្មពលយកទៅដឹកនាំគេកូនបើសិនបើយើងមិនខ្លាំងក្លាទេយើងដឹកនាំគេអត់កើតទេអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងអ្នកណាចង់រៀនកូន inbox ចូល page បាទចង់ clip មើលសបិននិមិត្តណាអញ្ចឹងឥឡូវថ្ងៃនេះលោកអើនិយាយអំពីអ្វីណាត្រៀមឲ្យនៅកូនសុបិននិមិត្តឃើញព្រះកូនមុននឹងដល់ថ្ងៃសិលម្ដងកូនយកសពឃើញព្រះពុទ្ធរូប3អង្គប្រពុត3អង្គប្រពុតបឋមប្រសង្ឃអីទៀតសុបិនឃើញព្រះសិអាមេត្រីសុបិនឃើញលោកកូនសុបិនឃើញទៅធ្វើបុណ្យសុបិនឃើញដាក់បាបកូនសុបិនច្រើនមែនទែនអានឹងហើយគេហៅថាសុបិននិមិត្តបំភ្លឺដល់ជាដូនជីតារបស់យើងឬក៏ប្រពុតបឋមប្រសង្ឃទៅបំភ្លឺកូនណាអត់និយាយសុបិនរមើរវាអីផ្សេងទេកូនកូនកាលណាយើង stress យើងកេងទៅអត់ស្កប់ទេកូនណាអត់ស្កប់គឺកូនកាត់ច្រើនខ្លាំងមែនទែនកាត់ច្រើនខ្លាំងតែម្ដងចឹងកាត់ច្រើនធ្វើឲ្យយើងរវើរវាយមិនមែនជាសបិនប៉ាត់ប្រកាសទេបាទអញ្ចឹង
con chui xe video lúc ở tầng học này lúc rút xong cho cục chì mùi lúc cửu con chat inbox cho page mà bà chong cho cục riêng cục viên thì bố ấy lúc ở anh dạy một lại bán trang thế này khác đẹp là tha qua trong mà tập tiên thì chẳng cứ phơ ao ở ca ti bao giờ nó miễn phí và liệt tật chẳng lúc ở miễn phí và liệt tí miễn phí và liệt bằng riêng nè bẹp con cho mùi nhắc ba là mấy vật thổ xa sắt cho bắp này chạy vào bạn rồi ngay dân rôn được cho bắp thông mà chiến chẳng lúc rôn nâng bằng răng con ông bị cho bắp này thông mà chiến cho bắp này chạy vào nè mùi tiết hào ra xa tu ti tăng pi một đỏ đồn ta con sát trong đoàn đàm kê bà hòa ra xa đập bấy con cú mơ thà ngay ní sát ưu tế hò sát chay vẹn màn tìm bà cho con nè sợ bắt đầm bắt khơi ấy khơi rụp ưu tế hò rụp bè xế vẹ rư co rụp bè kê con rụp bè bà mình chẳng tham mẹ át tần ấy giang đôi mặt đánh rư co dô sắp khơi nịa mùi cù nè màu rông bọt hông bọt khuôn lộc tầng ốc miền này thà mệt nè con miền tăng pi sầm mai bà ràn nè con nè chẳng bập bập chùm nửa nắng chào bạn tay đầm bông lục ở trong bập bập bắt tay bập bập ở rồi cha lục ruột con ok chăng cho lên bàn bảy mà con dưỡng tiêm tơ từng ở kia hai tầm bảy bàn con sợ bận thì mất mà lấy khơi bật song khơi ấy nó là con cho lên bàn bảy mà nè cho lên bàn tầm bảy na vi lục ao ok con chụp điểm số lục ruột ba chụp điểm số to là cho lên bàn bảy mà con nè chăng lục ruột xong bỏ sai thế át tần ấy này ca sợ bận khơi bật bốt bật thoa bật song bật bốt bảy ông cứ át tần ấy này cá ao dương ở vậy ao dương từ vừa bón đặt tiền cồn nè đòi xa ở vậy hai là vậy co tơ ca ao dương vừa bón đặt tiền cho mùi nông bạch sòn mà ba cồn đặt tiền đặt ba rồi có đặt tiền đặt cho mùi nông mình đủ đặt nơi trong mình luôn được bỏ câu nhẹ na cả đời nè đại chu ca là ba cứ tơ ca tiền bây giờ tiền nâng cứ miên là vậy xin đôi chân lôi gì được có mà hộp à hà cồn nè cái hào thà cả đặt tiền này chẳng sầm rạp ca thơ bón cứ con tử tử thơ bón cho mùi bà xong bà thơ bón mùi bà xong anh ấy kể hát ca thơ bón này con chân con cho quát anh ấy tự thơ bón nè bà con lại làm đặt tiền em về xin xin mà hộp bà hai anh ấy kể hát ca đặt tiền này bà bàn bày ok chân đa bàn bày nhé bàn bày cực này xây hà bàn ô con sắp đọc ca xe video lục rùm hà chạy con nhé bàn chân con anh thơ lọc chua bay sổ bân khơi bà chất đọc ngay sở con thị tràn bà chìa bà rốt khám ai rồi bỏ dưỡng bì tùm niêm tùm lọc đôn ta máu cứ tàu vót nơi thang ngày sẵn áp bà thì con tàu vót rõ thang ngày sẵn nát đại sao vậy thang ngày sẵn cứ chìa thang ngày ở bò sọt con nế đá kê cầm nọt bà bốt tà ống bà bốt bà thò bà xong bàn cầm nọt thang ngày sẵn cứ chìa thang ngày mùi đá áo bà chìa chôn bà chìa bà rốt con trái nế tàu vót vô chẳng hàn tàu bà kê lâu con nế đám bây ở vậy đám bây ở bà xong nế chui về chẳng hàn nâng rư co à vậy xem tiền về bon nó con đấy chẳng con vô chẳng hạn tập kèn bờ sông về to tại ao chỉ đâu người ta đã bỏ dừng ba con mình bán tập kèn bờ sông tới cứ con về bon chun chỉ đâu người ta đã bỏ con ăn cà tê nè chẳng ban chạm bắt lon cá bờ sông chẳng ăn tần này cứ bắt nâng con đấy chẳng ăn tần này này cá sập bắn khơi pre lực ru ao chạm mà đong cứ con kê ao dân phở bon con pha cầm lắng bon cột sò nè chẳng chỉ đâu người ta đã bỏ dừng lực ru prap hai thứ cứ lột sỏi bon nè ập miền đẹp là thao ô nhắm bài ca nhọt đôi dương con lục sỏi bòn phong con dục bài tơ bạc kèn lục nè lục thôi ca sốt ở tứ ao chỉ đôi người ta cứ bàn đỏ vận tài bà con đặt bàn tơ vọt tê cứ ập bàn đỏ tê chẳng bàn kề ao con sợ bàn thì mất khơi bẻ sòn cứ con tơ tơ thôi bón cho mùi nâng bẻ sòn nè mùi khai miền buồn sờ nè câu nè thay ọc ọc bò sọt nè mùi khai cứ miền trong nôn buồn đòn không mười khai nâng con tay ở ban mặt đòn nè mình bắt tay buôn sao nâng cả ban đây con nè na đại miền chật chẹt thà tay lưỡi ca cơ rộp bắp bột bắp thò bắp sòng cơ rộp sa sơn á ban là ó cứ con ấy mặc hai tay tay quạt buôn đòn bàn tay lục ru đằng thà con miền ca đầu bộ rộp si chân bắt đó thằng nâng tay xong tay ban mặc hai mặt đòn mà con chuẩn bị xuống sợi bột ba chuẩn bị xuống nè ở con sợi cà xe bị tổ chụp bộ cà chai đầm lế này ca sợ bắn nị mất khơi bắp bột bắp thò bắp sòng con nét sợ bệnh khởi bẻ dễ chồng ba trăm điểm xu son bột thì pha ba trăm điểm xu na na trăm điểm xu lục ở ba trăm điểm xu tay cho đó mong muối trăm mong muối tới ba con trắng con khăm ăn màu con chưa được chụp hai nó bị thay đi trắng lục đại xa tay nó bẻ đại lục rùm mơ sợ bệnh thì mình bảo đó khơi là hột khơi ta sợ bệnh khởi bẻ con bắp bột bắp thò bắp sòng sợ bệnh khởi cái con thơ bọn đạ bạc nâng ngay con cứ bánh chạy bàn tha
chỉ đâu giờ ta đã bỏ dưỡng trong ai dưỡng tư ấy cái cốn tư vọt đàm bày thuộc bốn đồ tư cơ sở hai mùi tiết sợ bánh à tận đây mùi tiết sợ bánh khánh bánh thằng cốn cứ cái ai dưỡng cắn miên sơ pram nơi khổng khuôn tư tam chắc bác vị này được bác bà bốt tạ ơn chân bà bốt tạ ơn rồi bác dưỡng nét sát sản rồi bác dưỡng cứ ban xâm tài thà nẹ nà đá cắn sơ pram nơi khổng khuôn cốn nâng bà rùn nơi khao mà lục bồ bàn cốn á à vậy tớ chứ mà lục bồ cốn ព្រះពុទ្ធតាំងសិលនៅក្រោមមលពោលោកឪក្នុងមួយខែខ្ញុំទៅបានបុនសិលកូនល្អមែនទែននេះអូនលាក់ស្ដីក្មេងនេះសែទៀតកូនណាអរគុណតិចទៀតឡើងថាហ្វេនឯកូនណាថាហ្វេបើអត់ធុបបានមុនគេកូនណាបានលោកគ្រូកូនអាចឆាតទៅលោកគ្រូមើលនឹងតខ្លួនអនាគតបានអត់បានប៉ុន្តែឆាតបើចង់មើលច្បាស់មើលច្រើនកូនឯងត្រូវបងតំណឹកគ្រូអានឹងគឺជាច្បាប់វិន័យរបស់គ្រូប៉ុន្តែបើចង់មើលលក្ខណៈថារីស័យធម្មតាមើលមកឡើយ đại sao ai lục ơi là bồ con bằng coi mưa tầng coi tập tì ở con nắng lục ơi miền tây nè đập bay thưa càng nghi một đập bò lục cầu chân chắc bắp này cầu cứ đặt tầm nập bàn tân á cả đôi tân á đại con trong mơ đường rosi đường sơn hà nắng nè bàn mơ tam kha kho mà men chat tới chat máu chat tới chat mà ở đây con men chân ấy cứ ở vậy cứ con trời ơi lấy tủ sập máu hai nè đặt tầm nập cầu lục ân thưa cả kho từ mở tam tủ sạp anh đang mặt chắc ba chạm từ chạm mau mở khơi như con anh đi ra phải tăng chẳng ban từ cả kho hai con nắm miền rừng tăng cả rồng mà ơi mở đang rừng sấy khai hai con cả làng mau vậy toàn chào bay con nè sập bắn khơi đam trong clip lục ân mở sập bắn mình bật tai vậy chắp bắn rừng bắp bắp thọ bắp sang sân bắp thọ bắp sang nè na vô sập khơi cứ nè nắng cứ kể ao dân đào pe đại dân tự căn sờ pram mấy con sờ pram con sâu thoa mà sờ sâu tầm mà đào ban hai dân đột xì thoa mà đen nè chẳng là lời này cứ luôn đã cào mà lục bò ấy con nè nà ấy con nè nà mà ban căn sờ tê nè ông bật trộm chẳng rái cứ mà ăn chìa thoa đấy con nè cho ba sợ bắn khơi nè thông bệnh lục rù lo đi xây con làng cấp bùa mà ta là ở sông giấy sang công ta a su nè công ta a su rồi sợ bắn khơi ấy con ai sập dần nè sập dần chẳng đào pe về đấy đại dương tới căn sờ pram mấy con nè bị phục lục ní prai prul nè hai à lỡ sát na đã bỏ dương chập đào mà riêng ruột rồi con nè áp sơ mi nẹt cả ruột đôi môn tê à lỡ việc bẹt cả đào sát na bị pon pram rồi học buồn học pram mấy con nè bị pon pram rồi học buồn hai đào pe chẳng tới cứ viêm miên ốp bật trộm chẳng lại tầng buông con à lỡ khơi covid tới con nè bạn chẳng con nè na trong mơ con cha cho inbox nè hãy đặt tầm nấp kêu ban mơ ỏi ban để xa ấy mơ ca rục xí mơ ca lụ đố mơ đây bà bông này chân tớ sắp hẹn cô kêu xa mơ cục trông trôi bàn tay con ai thật đặt tầm nấp cha cho lấy admin cái to với con nè nè na trong mơ thông mà đá mơ một lại bà hai nè anh cứ chụp áp vị này giờ anh thôi có chụp áp vị này kêu ban đi con nè nè ok chân nè nè đài admin sơn là không luôn tế mình ai cho rút cao mà lục bộ bàn tề con sơ pram nè mình sẽ kê ba nà thì ba ta a tần y tiên nì ca mê nè mụ xa ấy tiết con sổ ra bạc mình pram nâng áp bà ấy con hai rô xì thòm ở đây mình mê thật căn sơ pram hai rô xì mặt ba nè con áp mê nè con mặt ta dương rô xì đầy sơ cả họ miền đá bà ta cả họ tích tui công cả họ kê khăn bệ nè công cả họ kê khang pe cứ bẹp nâng chân đào bảo vệ an tận đấy để ca sự bận khởi pe cứ bận chạy bàn khá cứ côn từ miền sơn là không khốn hai từ thuở bốn chung nguyên là bờ sông hai đặt tiền phòng từ chỉ vật bị chậm ràn hai ai ru nơi cáo mà lộ bộ thì bắt gặp bọc đẹp một bàn côn nhé ok chân côn là tôi ban nhé mà côn vô côn cho lấy cao bằng bốn mà côn cho lấy cao bằng bốn ao lục ở đang thà con dồi hai nở rừng áp tận này sợ bệnh khinh pre còn ai xuống mà đòi hai mà đòi tiền sợ bệnh khinh pre rồi chất đau ngày sờ ưu tiểu ho ngày nâng ngày ấy nè ngày bẩm ba ca cho mày ngày bảy ca ngày sờ ngày ba ca đang cứ sợ bệnh khơi nhé khinh pre to con chất cao bốn mà nè nên ai trong mơ cha cho pre con nè ba đã tầm đầu kêu ta con nè mơ ao con trong su ấy trong này pre cho mười con đập pram tí ao pre tập đập pram tí tiền nè cứ mơ chào pre con bằng răng pre chất con tiền nè bạn xuống đây là kêu mấy ta sĩ ba trăm điểm số cao bằng bốn mà con vô lại nơi à tần này này ca sổ bận bị mất khơi bẹt sòn bẹt bột khơi thuở bón đạ tiền nè con vô hai nơi bà vô con sợ bận khơi con anh trời tàu vọt nè đâm bay ở vấy chuyện ôn dịch ta này trăm tiền chuyện ôn dịch ta cái trời ca cầm lắng bón tỷ cồn
bạn bắt tẹt lệch mục lai ấy con, tẹt trong chat. Nè na trong mơ chat cho phê cùng tẹt mục lai. Tẹt mục lai con đặt tầm nập hai mơ ơi. Nè nè na trong mơ để sao lâu cứ chat máu mơ cho má trong tin là kêu trong mơ ba trong mơ bằng đặt tầm nập mà con. Nè chắp bắp kêu. Mên mơ là cả thằng phải dậy sáng chân ngoài bay là kêu ở làm lai. Để sao vậy ba là mấy thông. Kèm tai thôi chân hay con. Nâng á. Ba hai mơ free tiết áp đầm lại. Áp đầm lại cứ mình áp đầm lại tế vì áp bà giáo chẳng cứ tâm nập cầu nế. Anh đang kể hứ tâm nập cầu cầu đăng con cầu. Nế. Sự bân khênh bà bốt cho cầu đồng bố chân bà lưu cầu khăn bà bốt. Bà nâng ngay cầu cứ bạp nâng. Áp đầm lấy cứ lô cầu bàn bà bách thá. Đó bế luôn luôn nơi cầu mà lô bố ấy con. Nẹ ná đà ruốc cầu mà lô bố cứ chân nè ốc ông bà trọng chẳng rầy. Miên sơ khăn khu nâng cầu. Hãy thuộc bọn đạ bát. Mà thôi bọn chúng mình phải sáng đạp bát đạp tiến chúng mình đang mình đốt ở trong mình luôn đăng con ở bọc bà đài con á đăng con ở bọc bà đài đăng con cựu bà trà xa lãnh mình đốt rôm lâu xa lãnh khôn án chư chạy lơ khôn án nế nế miên xa phạm là khôn khôn cứ bạp nâng cứ chùm ráo nơi con tật tám phá lơ nơi bạp bột phá lơ nơi bạp bột tạ ẩm phá lơ nơi xa lơ con á bàn bàn chân xâm rạp ca mơ đồng bông lô cựu nế anh đã tam tu sắp, tập tầm đất đó tới đập rồi là nên ai lơ cái ai lơ từ buôn mơn riêng chui nhé, lục rú ai kêu mà chui mơ đài đại sao ai lục rú mở to này, bàn tay bà tam lục rú quá côn, nát tầm đất mà phay mơn còn lục rú mơ đài đại sao ai, lục rú miên càng nghi thuộc xề nát côn nhé chấn, ai lục rú mà hai chung mà chui mơ nọ côn nọ nên ai chong mơ, bu tha covid chấn cái sông tràn pe nát côn anh sông tràn pe chat marty là hốt bà bạn nè lục kêu bà đại sát rập rồi rập lại cho con bà đại sát rập lại vậy đọc bền chẳng tới à lớn đang thơ mà nó mẹ chui tới mẹ chui mờ ai tới lục kêu nhưng giờ sập khơi chi nè à lớn do sập khơi ai chi nè con nè non phim cho đón chậm ran on not share lục kêu à lớn đọc bền mờ sập bận thì mờ đấy nè lục ơi tầm à lớn tẻ mau on not con anh đi say là ngay con nè sập bận khơi nè nè non phim cho đón chậm ran share lục ơi chỉ cả đơn con mẹ kim thang lô cửu ba nhóm sợ bánh khơi nịa thoái bằng cốm nhóm bày đoan mình này tham bạch cồn cồn án chìa bọt trầy nịa bí châm nón đàm bí xa máy môn cồn á bí a tay ta chết cồn chìa bọt trầy nịa mạng kìm thang xe ai lực ơ chì cả đằng cồn nè ọt xe ọt đằng mơ áo nè bàn tớ ban nịa cổ rục nịa đa cổ rục cồn cứ chìa bò rì vá rà bọt cồn cao bí a tay ta chết chìa bò rì vá rà bọt cồn tăng bí a tay ta chết màu chẳng ban kê màu thả đã xa cồn nè bạn ta con sợ bạn khơi cô đã ai mà khơi mình sợ sợ bạn ấy lúc ở bà bây nát con ấy thay anh ấy mình ác bằng hai khuôn sợ sợ dân khơi bạn này khơi ta sợ bạn nhìn mất khơi ta bị sai khơi chia sợ màu xe con chứ cả đơn con lúc ở bà trong tí đạt thần ấp mát đọc đồ là buôn mơn cha châu phê con nế lúc rù mà hà trông mà hà chay nâng mơ tần ấy chui mơ lúc rù nộ bạn cha đã lấy tù sạp tờ con sợ bạn khơi con sợ bên khơi tê và đa mạch đa là cựu lo con tê và đa mạch chạy bàn bì phép cho rong chậm cho rong chậm rong chậm ràn nế bàn chẳng bà con sợ bên khơi tê và đa bàn này thác thì xây con lá ngay nè con thịa xe ao lực ơ mùi lô cựu sợ bên khơi khla ao lo thê con coi thị rì con miên nẹ chăm kham con coi thị rì con anh bà giáy nẹ chồng bình khuôn xe ao lực ơ chì cả đằng con bàn chẳng nà lỡ vì comment cho anh bếch lúc ở anh đặt toàn này anh mùi khơi mùi ná anh mùi nắng nát con nhé lúc rồi nhóm sợ bánh khơi miếng mình đủ bóc bẹt cầu vớt bách ai mà cù lo con hén mi liền con miên liệp con nát bà sân ba con anh có bông ở trời ca con còn ai miên con này nát con nó thì xây khu tiết nát ba ca pi à bà ấy kế bà ok ở miên con tế còn ai miên liệp nát liệp trăm mơ tới đang là liệp thông dô sắp khơi miên mật phẹt đây đần đăng thì đa ăn ế con ai miên kê sở lãnh con kê đẳng đăng ná miên kê sở lãnh thì đa ăn ế ná dạ nà lô cừu dô mánh dô sọt khơi cổ rô pra bốt ôi thúc yes con dạ nà nì lô cừu pra bạch ta con đo bê rô nà krong bà lô bố con can sơ khá con thơ bôn thơ tiên con tơ vọt khá con ná tơ vọt thơ bôn cho mươi bà xong tơ con chẳng ràng ná con cứ tơ con ai kích thoát bị ông trọng chẳng vậy ba na ya na xe ở lực ở gì cả đơn câu nè anh tới đây sợ bận khơi bẹp bột và thoa và xong đã tiền thợ bòn đang dạy hai mà nhé sợ bận khơi cắt sọ mới đai là kêu sợ bận khơi cắt sọ ở sờ lo thì câu nè bàn bàn tay bà chồng lo chuyện đắng bà chồng lo con anh thợ bòn bận chi nè
tàu bọt cồn nè sợ bần khơi lột nè mùi tiết nè mà nô lì ở xe cồn sợ bần khơi lột nâng bàn này tha cồn anh trớ tớ cổ rộp lột nữ tì bọt à ràng để xa ấy chứ đâu người ta đã bỏ cô nó khóa cầm lãng bọn nè chẳng nè lúc ấy dây hai bè con sợ bần khơi bà bút bà thò bà xong lột nâng cồn xe ai lỡ chứ ca đâng cồn chẳng nè tiền chăm sóc dù ở con sản phẩm ca xe con nè môn thằng ngày sẽ nhung xuống chín đi thả ta chạc vào nhung chín đạn nè hai dục lần nhung giờ sắp khơi lục ru mà hai chân mọc bạc nhung thạc nhung chín một trời này hai pe chân pi lục ru mọc minh sát đặc lại nâng mọc tịch nhung chạm đại bàn là o con chẳng con ấy chạc vào bọc con cứ chín lục ru mà hai chân lục ru mà hai chân cứ ba đồng mấy đặt nhẹ cái gì cầu nè bàn miễn thân nạ chi bay đá là bọc con chăm sóc dù miễn thân nạ chi bay đá là bọc con nè con ai tâm chỉ con xây đập bọc kêu thì con nè bạn chẳng con ai kêu đập kêu ba xe kêu cầm nạt nè à lấy kêu ba xe lấy lục ấy mới chăm tịnh nè ok nè na sập ban khơi nè cái con ai kêu đập kêu ba xe sẽ ta từ giờ kêu ba xe tất ta mà chỉ hiện ở lục kêu tịnh con kêu đập kêu ba xe nè con để sao vậy con ai chọc xa xa lại ta con ba là mày ở đây đó à thằng khám ăn chân dôn mà ta mũi mà ba này ơ con sợ bắn khơi nịa bụi phá lơn lực rù ba con sợ bắn khơi nịa bụi phá lơn ba này tha kê mà tam thay lại xa con đấy nhé nên chắc con ra cổ rộp cổ cổng nạp nhé cổ cổng nạp bạp này ba mình chè riêng tới lọc ơ riêng ơ mình chốt nhé chạp châu phê ok chẳng ở đây này khá khơi nịa bụi phá lơn nịa xâm tay rất nịa hai ta con ai chọc xa ta con nịa tàng ọ hai con anh ta được cơ rốt cừu cầm nạt cừu cầm nạt bà con chìm nịa nẹ nà dô sắp khơi nịa kỳ riêng nè à xa dô sắp khơi nịa kỳ riêng cứ cừu cầm nạt bà con nịa kỳ riêng dài nè con nế đại xa dương cư chì bụi bông nấy nịa mà nụ nịa bẹ cà đá mà nụ bẹ cà đá miết đa rồi bà dương chìm nịa nè nịa kỳ bây đa rồi bà dương cư chìa ong sạp con chì sạp năng chấn miết đá chìm nịa bây đa chìa mà nụ thoa mà đà và tá thạc sạp con anh cư chìa ông bố nên niệm mà nó lúc đó có bố nhìn bố niệm mà nó đã có niệm bẹ cả đá mà nó bẹ cả đá thọc ca trên niệm kỳ tạc ọc niệm kỳ cứ ba mà chạp chết là tha mà nó lúc này rộp bơn rộp mơn rộp bòn ông cầu nế chân niệm kỳ ba mà chạp cầm nát là lỡ than tất đây mà hà là cô đã bỏ dưỡng niệm cứ rộp rồi rộp bòn ông nẹ nà đã dô sắp khơi niệm kỳ sắp tay chế bột ra bột rây niệm kỳ sắp tay chế bò rời ba rộp niệm kỳ mà chạp chết tạc ọc con sâu thái dương mà chạp chết thơ ấy cứ mà chui mà hà là cô con complex luôn nế mà chui nè cô đã bao giờ nè na đã miên ba rồi mấy nè cái tam thay đại sát cứ nè nắng cứ khăng khóc pi mà nụ thò mà đà miên phê bay chát khóc pi mà nụ thò mà đà cô nè hai miên phê chỉ nè đặc nòm nè khăng của cái chân mà nụ thò mà đà cô này nhé chắc nè na miên ba rồi mấy thay đại sát nè nắng cứ miên phê bay chát ai khai chi nè đặc nòm đọc khăng của cái bàn đôi lúc ấy chắc ba rồi mấy nè cái đi thọp chia ca chia bột tra nè cái đi bị muộn màu chắc lúc ấy khai chia nè đực nón bò miền phía bầy chả là ủ cài khơi nhé lúc ấy tra cô nè cái đi cầu vô sắp khơi tình tên mày đây là cửu lo con mẹ hoang xe ai lúc ấy vô sắp khơi tình tên bà này tha cứ con miền thạ vị ca nó không ca chầm này con anh trong bà ấy cái tình bà này mẹ hoang lo chập tăng bì khai pram tử nè hả lỡ sợ bắn khơi ấy con sợ bắn khơi chân luôn nằm bao lục ruột là oi con đôn tình xiên chân con ad miến phép chư chấp nó tròn chân nâng nè con nè con ad chi ad chị đã ưu vật đùa con bà dạp bà dạy nhé con oi lỡ đùa nè rưu có bà ca nạp xanh bẹp con chung một đường chân nè thua ai tầm bao con nè con ad dạp bà dạy đường chân nè mà dù sọc khơi chân nè o con dạ nè con xe hai o con lục ruột sợ bắn khơi phai xoay mệt đài sợ bắn khơi phai xoay tập phái xoay nè con tập phái xoay tới con đấy cứ miên phái miên ca ở con bằng năng ở cầu với con xong ai bằng miên tràn chương năng lực rút sở bân khơi phái xoay năng dạy hai ở cầu con cầm bằng mặt thêm tiền xoay năng xoay mà ta lực rút sở bân khơi phái xoay ở lời bạp móng tên phái xoay sở bân năng lỡ con nè chẳng xoay năng xoay tông được xoay chay được xoay mất con được xoay tầm cả đập à lời của anh thay mất tiết mà bạn đang mượt ba này đang là sập phai sai đang dây tham mấy gì sky cam mà lo thì con y vàng chôn sky cam cứ bệnh chạy ban ông pí mi sập tơ được bọc cồn kê cầm phong tai trăng bầm bạc cồn đấy y vàng chôn con anh bây giờ nè chồng mình luôn nè na đại chi sập tơ được bọc cồn đấy
គូវិវាទរបស់កូនគេចង់ធ្វើអីកូនកូនឯងប្រយ័ត្នប្រយែងណាអ៊ីវ៉ាន់ឈុនសៃនាងចេស៊ីខ្ញុំសបិនឃើញមកខ្លួនឯងរបកទាំងផ្ទះអត់ល្អឲ្យកូនសៃនាងចេស៊ីប្រើផលិតផលឲ្យប្រយ័ត្នណាអាហ្នឹងមួយទៀតអ្វីមួយទៀតអ្នកចុំវិញខ្លួនរបស់កូនហ្នឹងគេចង់បោកស្បែកមកកូនបោកស្បែកមកយ៉ាងម៉េចគឺគេចង់ប្រលះកូនហ្នឹងណាទំលីអាកំបាំងរបស់កូនសៃនាងចេស៊ីប្រយ័ត្នសែអលកអើណាអានេះសំខាន់ណាសែហើយមួយទៀតអ្វីកូនប្រយ័ត្នប្រយែងណាគេចង់បោកស្បែកមុខកូនណាយកអាកំបាំងរបស់កូនទៅប្រាប់គេកូនឯងមានប្រាប់អាកំបាំងរបស់កូនតើឲ្យអ្នកណាដឹងអត់ណាកុំຕົកចិត្តគេពេកប្រយ័ត្នគេទំលាយណារឿងអីក៏ដោយកុំប្រាប់គេអស់លោកគ្រូខ្ញុំសបិនឃើញដាក់ស្មៅឲ្យកូនកូនកោ4ក្បាលយ៉ាងម៉េចវិញលោកគ្រូសបិនដាក់ស្មៅឲ្យកូនបានន័យថាកូនឯងត្រូវស្រឡាញ់សត្វឲ្យច្រើនកូនត្រូវប្រលែងសត្វប្រលែងសត្វថែមកូនណាប្រលែងសត្វប្រលែងសត្វយកលៀបយកចៃដាក់ស្មៅឲ្យកូនមានន័យថាកូនឯងត្រូវចេះស្រឡាញ់សត្វណាធ្វើទានជាមួយសត្វផងណាជួយអភិរក្សសត្វព្រៃកុំញ៉ាំសត្វព្រៃណាកូនណាម៉ៅរត់ថាកុំញ៉ាំសត្វព្រៃជួយអភិរក្សសត្វសេះឲ្យលើជាការដឹងគុណដាណែសេះឲ្យលើណាកូនណាសុបិនឃើញមនុស្សពាក់កណ្ដាលនេះពាក់កណ្ដាលមនុស្សបាទកូនសុបិនហ្នឹងគឺបញ្ជាក់បានពីកូនចប់ខ្សែនេះណាកូននាគប្រែកាឡាជានាគពាក់កដាក៏បានមនុស្សពាក់កដាក៏បានឯកូនអញ្ចឹងនាគពាក់កដាខាងលើគឺជានាគខាងក្រោមខាងក្រោមខាងក្រោមនេះគឺជានាគកូនណាកតុយនាគណាពីនាគត្រឹមនាគឡើងទៅកូននេះកូនឯងកូនឯងមើលរឿងឯងកូនគឺបែបហ្នឹងនាគមនុស្សនាគពាក់កដាមនុស្សពាក់កដានាគគេប្រាប់កូនថាយើងជាពូជពងនាគមនុស្សដានណែលោកអើប្រាប់កូននេះតាយើងជាពូជពងនៃនាគមនុស្សនាគពាក់កដាមនុស្សពាក់កដានេះគឺសបិនដានណែច្បាស់ហ่ะសបិនជីតុកមករាំងសៃកូនឯងប្រឹងបន្តិចសេះអោលអើជាការដឹងគុណសបិនជីតុកនៅកណ្ដាលតលេឧទាហរណ៍កូនឯងត្រូវប្រឹងចាវកូនឯងត្រូវប្រឹងប្រែងបន្តិចទៀតដល់ត្រើយឯកូនណាកូនកុំបាក់ទឹកចិត្តមករាំងសៃដែលសារឲ្យកូននៅកណ្ដាលតលេកូនឯងបាក់ទឹកចិត្តកូនឯងលងកណ្ដាលតលេកូនឯងខំចាវដល់ត្រើយណាអរគុណកូនណាសេះអោលអើកូនយកសាប់ឃើញក្រោយផ្ទះកូនមានកូនដើមពោមួយមើលទៅឡើងត្រជាក់មានកន្លែងអុជធូបកូនក៏ចូលទៅអុជលោកមានន័យថាម៉េចកូនឯងត្រូវគោរពវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធស្រីអនកូនឯងគោរពវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធណាដែលនៅចិត្តខ្លួនរបស់កូនណាគោរពហើយកូនរូស៊ីមានបានកូនអាចស្រូបទិញកម្លាំងពីវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធណាហើយកូននឹងរៀបចំរ៉ាប៉ាត់ប្រកបកូនរៀនគោរពវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធខ្លះណាកូនណាបានលើកដៃបានស្រន់សំពះវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធសែអរអើមួយកៅកនិថាសុបិនឃើញជាយន្តហោះមិនដែលលោកគ្រូកូនរិស័យរបស់កូនឡើងហើយកៅកនិថារិស័យឡើងហើយកូនណាយន្តហោះគឺខ្ពស់កូនអញ្ចឹងរិស័យកូនឡើងខ្ពស់សេអលអើជាការដឹងកូនលោកគ្រូយកសពឃើញពូខាមកូនខាមត្រង់ដៃឬត្រង់កែងជើងឬខាមត្រង់ក្បាលខាមត្រង់ណាប្រាប់សិនបានមើលកើតតោះទីទីឡេបលោកគ្រូសុបិនឃើញផ្លែស្វាយនឹងនិយាយហើយកូនស្វាយនឹងស្វាយមិនឃើញបារមីអូនលក្ខសថៃវ័យក្មេងលោកឪខ្ញុំសបិនឃើញមានបារមីនៅដុំថ្មដ៏ធំបាទកូននៅដុំថ្មហ្នឹងមានអ្នកថែរក្សាកូនគឺបារមីហ្នឹងគឺកងកាននៅទីហ្នឹងគាត់កន្លែងរបស់គាត់គឺនៅកន្លែងហ្នឹងណាជាពិសេសនៅតាមភ្នំកូនតំបន់ភ្នំតំបន់ភ្នំសម្បូរថ្មណាអញ្ចឹងបញ្ជាក់បានថាកន្លែងហ្នឹងគឺមានបារមីនៅយល់ទេកូនកូនទៅព្រឺឆ្អឹងខ្នងហ្មងកន្លែងណាដែលព្រឺឆ្អឹងខ្នងតាមទីភ្នំតាមដើមឈើនឹងកូនគឺមានទេវតាថារក្សាឬបារមីនៅណាកូនណាកូនឯងលើកដៃបន់ស្រង់ឡើងនឹងបានណាសុំអីសុំអីណាសុំកូនបត់សុំបត់តាបត្រីមួយមកសុំរោស៊ីមានបានមកបានសម្រាប់ខ្ញុំយកអីមកថ្វាយឡើងនឹងកូនណាតោះអ្នកណាទៀតខ្ញុំសបិនឃើញប៉ានាងរលាក់ស្លាក់ស្មីមែនកូនរាវីសថៃនេះកូនមាននិស័យជាមួយនឹងប្រម៉ែលាក់ស្មីប្រម៉ែលាក់ស្មីគឺជាប្រម៉ែនៃលុយប្រម៉ែលិភិបស្អកស្ដំកូនសុំបានរឿងលុយក្រុមគ្រួសារមានសុភមង្គលបើកូនមានរូបសំណាក់ប្រម៉ែលក្ស្មីទៀតគឺកូនរស់ស៊ីមានបានគេច្បាក់លុយគេសងណារានីសុធីនេះណាសេអលអើជាការដឹងកូនតោះអ្នកណាទៀតឃើញតែអ្នកដែរដែរអ្នកណាខមមិនមកកូនណាលោកគ្រូខ្ញុំមិនដែរលោកគ្រូខ្ញុំមិនដែរឃើញពូខាំអត់យល់កូនពូចាក់កូនពូចាក់ពូខាំហ្នឹងតោះអ្នកណាទៀតលោកអើឃើញខមមិនតែប្រមាណអ្នកចឹងចោះអ្នកផ្សេងបាត់ខមមិនតែអស់ហើយមានលេសនាលោកគ្រូនិយាយចំនេះថ្ងៃនេះលើថាមកជួយមហានគរគឺកូនព្រឹកក្បាលដល់ចឹង Yes កូន
ពូចបងនាគគិរីគឺជាអ្នកស្នេហាជាតិកូនណាបត្រាបត្រីនាគរាប់រយរាប់ពាន់អង្គមកចាប់ជាតិដើម្បីជួយនគរកូនណាតាមផ្លូវនៃបារមីកូនដឹងផ្លូវនៃញាណណាមិនឃើញនៅភ្នែកច្បាស់ឯកូនលោកអើខ្ញុំសបិនឃើញនាគហោះនៅលើមេឃបាទកូនចាវ៉ាន់ណូស្លយបញ្ជាក់បានថានាគគិរីនឹងផុសឲ្យយើងឃើញនៅពេលអនាគតចាវីណូស្លយណាអ្នកណាដែលមាននិស័យនឹងឃើញអ្នកណាមានសារឃើញឯកូនកូនអត់ដាល់ដាក់គ្រូបាទសៀយទេកូនជឿក្បាលរហូតកូនគោរពទៅកូនគ្រូបាទសៀយនេះបើកូនមើលគោរពទេឈឺក្បាលបាត់ហើយណារ៉ូស៊ីក៏មានបានដែរណាចង់រៀបលោកអើរៀបឲ្យមកឈុតឆាតចូលពេកណាប្រសិទ្ធីដែរលោកអើមហាចៃផ្ទាល់គ្រូបាទសៀយនឹងកូនអ្នកណាចង់បានអ្នកណាឈឺក្បាលបាត់អ្នកនឹងឯងគ្រប់គ្រូកំណត់ទៅឡងឌីចិនលោកអើពេលណាធ្វើរូបនេះឲ្យបាទធ្វើតានេះនោះខ្មែរនេះខ្មែរឬថៃនេះខ្មែរកូនអ្នកខ្មែរមែននេះថៃយើងជាខ្មែរកូនធ្វើអ្នកថៃមិនលោកអើនឹងធ្វើឆាប់ឆាប់ឥឡូវដោយសារកូវីដធ្វើមិនកូនអញ្ចឹងធ្វើឲ្យកូនទៅគោរពលោកអើនឹងផុសវីដេអូថាលោកគ្រូនឹងរៀបចំរូបសំណាក់នេះគិរិនៅស្ថិតនៅវត្តណាបាទឬកន្លែងណាឲ្យកូនទៅគោរពកូនយកបាយសីនេះទៅគោរពណាកូនណាកូនរៀបចំបាត់ប្រកាសទៅយកចំហាយនេះគេមេការរិច្ឆេះជំនឿសិស្សលោកគ្រូបាទជំរាបសួរសុបិនឃើញមនុស្សដេកដេកខ្លួនមួយក្បាលពីរកូនយ៉ាយ៉ាអត់អត់ទេកូនណាកូនឯងប្រយ័ត្នមនុស្សតែមួយក្បាលពីរបានន័យថាម៉េចគឺមនុស្សនឹងគឺវិជវេកូនណាចិត្តពីរមនុស្សមួយចិត្តពីរវិជវេមនុស្សនឹងវិជវេកូនឯងប្រយ័ត្នអ្នកជុំវិញខ្លួនយ៉ាយ៉ាសម្លឹងមើលអ្នកណាកូនអ្នកណាដែលក្បាលពីរក្បាលពីរមានន័យថាម៉េចចិត្តពីរកូនយកសັບឃើញខ្ញុំបងត្រីមិនដែរលោកគ្រូបងត្រីនឹងបានអត់កូនបើបងត្រីបានកូនឯងមានលៀបបងត្រីបានត្រីនឹងត្រីធំប៉ុណ្ណាត្រីធំប៉ុណ្ណាគឺលៀបធំប៉ុណ្ណឹងកូនឈុនសៀនដេកឃើញទៅសងលុយគេបាទគេទីលុយឯកូនណាម្ចាស់បំណុលនេះឈុនសៀនណាចាប់ពាក់លុយគេមានសងលុយគេណាកុំស្វិតពេកកូនណាបាទគេដឹកឃើញកូនគេកំពុងចង់ឲ្យកូនសងលុយគេកំពុងអត់លុយកូនយកលុយទៅសងគេទៅកូនមានចាប់ពាក់លុយគេអត់តាំងពីណាពេលនេះមកសង្ស័យ20ឆ្នាំហើយអត់តន់សងគេទៀតណា20ឆ្នាំក្នុងគុកដឹងកូនអត់បានសងគេសែឲ្យលឹកឲ្យជាការដឹងគុណចាន់ស្រីមុំលោកគ្រូខ្ញុំសបិនឃើញចេះហោះច្រើនដងតិចទៀតលោកគ្រូនឹងនិយាយអំពីសបិនចេះហោះកូនសបិនចេះហោះគឺល្អកូនណាកូនឯងជាទេវតាមកចាប់កំណើតមនុស្សធម្មតាអត់អាចហោះបានទេកូនកូនណាលោកគ្រូសបិនឃើញហោះរាល់យប់ណាឥឡូវដឹងថាលោកគ្រូគឺទេវតាមកចាប់ជាតិកូនអញ្ចឹងកូនឯងអង្គទេវតាមកចាប់ជាតិកូនឯងគឺមានបារមីថែរក្សាកូនឯងរស់ស៊ីមានបានកូនហើយរិស័យខ្ពស់ទៀតកូនលោកគ្រូខ្ញុំសបិនឃើញស្អាតដំរីសអាប់ពេចល្អស្អាតដំរីសតំណាងឲ្យអ្នកមានបំណាកូនរស់ស៊ីមានបានហើយរិស័យឡើងអាប់ពេចសែឲ្យលើអើជាការដឹងគុណបែស្វាយខ្ចីនៅលើដើមបានន័យថាកូនណាកូនឯងមុខរបររស់ស៊ីរបស់កូនឯងកំតន់អាដកដើមតុនណាកូនណាស្វាយទាំងខ្ចីនេះទាំងក្តាប់ឯងគាត់តែបេះបេះមកធ្វើអីຕົកឲ្យវាធំប៉ុណ្ណេះຕົកឲ្យវាទុំយកលេកូនកូនកុំដកតុនយកទៅធ្វើរឿងអត់ប្រយោជន៍កូនឯងបន្ថែមតុនសិនណាជីវិតគឺជាការដាក់តុនដាក់តុនឲ្យរីចម្រើនឯងកូនកូនស្វាយតែប៉ុណ្ណេះកូនឯងបេះចលក់អំបិលម្ទេសមែនតុកឲ្យវាធំសិនណាកូនកុំយកលុយដែលកូនចំណេញហ្នឹងយកទៅចាយអត់ប្រយោជន៍ទុកសិនណាកុំតន់យកតាណាបញ្ជាក់បានពីសបិនបេះស្វាយស្វាយហ្នឹងទៅនៅខ្ចីបានមកវិចារាយកសັບឃើញតាអីសិនមានន័យថាម៉េចគឺកូនមាននិស័យជាមួយលោកតាអេសីប្រាប់ថាកូនគឺជាចៅលោកតាអេសីតាំងពីបុរាណមកអញ្ចឹងលោកតាមកថែរក្សាកូនកូនឯងគ្រប់គ្រូកំណើតណានេះគ្រូកំណើតសធរដងនេះកូនកូនគោរពទៅណាបើអត់ចេះរៀបលោកអើរៀបឲ្យមកឈុតឆាតចូលពេកមកកូនចង់មើលចង់អីលក្ខណៈពិសេសមើលច្រើនអាហ្នឹងឆាតចូលពេកអ្នកណាទៀតកូនមកខមមិនមកលਿੰងលៀនសែកូនណាអ្នកណាមិនសែអត់មានមើលឲ្យទៀតទេណាលោកគ្រូមានយន្តសម្រាប់ដាក់រុកស៊ីអត់មានកូនកូនមករយៈទៀតណាកូវីដស្ងប់កូនអាចយកតដាក់ហាងយន្តក៏មានបតោងព្រះក៏មានគ្រប់មុខទាំងអស់ដែលសារឲ្យកូនរោពេកឥឡូវធ្វើបរោយទៅធ្វើជាបរោយសបិនឃើញខ្លួនឯងហោះល្អកូនល្អគឺឯងកូនកូនឯងរិស័យឡើងខ្ពស់ឯងកូននេះថាត់អន្តកៅកូនឯងសបិនឡើងហើយសបិនឡើងរិស័យឡើងរស់ស៊ីមានបានណាសេអលអើជាការដឹងកូនយកសັບឃើញផ្លែស្វាយតុំយកតុំមួយកញ្ច្រែងល្អកូនកូនឯងរស់លុយសល់ពោះថាអ្វីកូនត្បិតត្បៀតរឿងលុយទៀតកូនឯងចេះបែងចែកលុយបានល្អណាស្វាយតុំមួយកញ្ច្រែងគឺលុយហ្នឹងមួយកញ្ច្រែងឯងកូនកូនឯងសល់លុយមួយកញ្ច្រែង
ណាបានមកពីការប្រឹងរបស់កូនណាណាមិនមែនបេះស្វាយស្វាយខ្ចីអីកូនណាຕົកវាខ្លះផងបេះម៉មម៉មណាមិនមកដើមហ្នឹងស្វាយក្តាប់ទាំងអស់បេះទាំងអស់ឲ្យកូនຕົកឲ្យវាຕົមខ្លះបច្ចៈបានពីការចាយលុយការຕົកដាក់លុយរបស់យើងនេះសបិនឃើញនិយាយឲ្យតាកូនសបិនឃើញព្រះមានប្រកាសក្បាលដំរីនិងលោកតាកំប៉ោងជំនាញផ្ទះយ៉ាងម៉េចដែរលោកគ្រូកូនកូនឯងត្រូវគោរពជំនាញផ្ទះបានល្អជំនាញផ្ទះជួយឲ្យកូនរស់ស៊ីមានបានព្រះកណេះក្បាលដំរីកូនគឺបើកូនគោរពឲ្យបញ្ញាកូនឆ្លាតរស់ស៊ីមានបានបន្ថែមទៀតឆ្នាំមានសត្រូវនេះអង្គជីវហេងនេះកូននេះកូនឯងគោរពព្រះកណេះទៅព្រះកណេះលោកឪត្រូវរស់សំណាក់ព្រះកណេះទៅគោរពល្អកូនណាគេឲ្យកូនគោរពព្រះកណេះកូនមានសាយមួយព្រះកណេះសេឲ្យលោកឪជាការដឹងកូនតោះអ្នកណាទៀតខមមិនមកកូនណាសបិនឃើញស្អីណាស់មើលឲ្យអស់ថ្ងៃនេះណាខ្ញុំយកសັບឃើញរាជរង្សស្ដាច់មកឆ្លងខ្ញុំកូនឯងគឺជាកូនប្រុសណាលីសុជាតិកូនឯងចំនួនដើមណាចំនួនដើមគឺជាខ្សែស្ដាច់លីសុជាតិកូនមានមហាសីណាក៏មានមហាសីអញ្ចឹងមហាសីហ្នឹងគឺតាមមកថែរក្សាកូននេះលីសុជាតិកូនមានគ្រូកំណើតកូនបារមីកូនក៏ធំដែរលីសុជាតិណាគោរពគ្រូកំណើតតើកូនគេជួយកូនណាកូនឯងនេះសង្ហាទៀតនេះអញ្ចឹងបានគេមកឆ្លងបានគេថាពីអតីតជាតិគឺកូនគឺឲ្យបីកូនកូនជាអ្នកស្នេហាជាតិបានមានបារមីស្ដាច់មកថែរក្សាកូនណាកូនចောက်ខ្សែស្រឡាយស្ដាច់ណាអត់បានកូនមិនមែនជាអ្នកសោយរាជទេកូនប៉ុន្តែកូនជាប្អូនព្រះអនុជរបស់ស្ដាច់អង្គណាមួយបើកូនចង់ដឹងច្បាស់តោះមកជួបបណ្ដឹងថាកូនស្ដាច់ណាប្អូនស្ដាច់ណាចំនួនដើមបណ្ដឹងបើមើលតាមនឹងមើលមិនឃើញទេកូនអញ្ចឹងបានត្រឹមប្រាប់ប៉ុណ្ណឹងឯងអញ្ចឹងបានថាអ្នកណាមើលតនិយាយទូរស័ព្ទបណ្ដឹងបានញៀននឹងប្រើញៀនវាកើតលោកគ្រូប្រើញៀនទៅមើលឲ្យកើតបើត្រឹមឆាតទៅឆាតមកមើលស្អីឃើញកូនឃើញណាប៉ុន្តែឃើញតិចសបិនឃើញលោកគ្រូសបិនឃើញមានពស់ច្រើនពស់ហ្នឹងពស់មិនខ្មិចកូនពស់វាទៅណាពស់ច្រើនហ្នឹងមិនខ្មិចកូនឯងសឹកខមមិនឲ្យអស់មកកូនមើលកុំបាត់មុខបាត់ក្រោយហ្នឹងមើលមិនកើតឃើញទេហើយដល់ពេលឆាតមកអញ្ចឹងនិយាយមិនអស់ទេហើយឲ្យលោកគ្រូមើលមិនខ្មិចទេចេះហោះល្អកូនម៉ាក់ដារិចស្ទែវីដេអូលោកអ៊ើជាការដឹងកូនម៉ាក់ដារិចរិស្សីកូនឡើងកូនរស់ស៊ីមានបានឯកូនស្រីមិនដឹងកូនស្រីកូនប្រុសឲ្យដាក់ profile ពីរជាប់គ្នានោះលោកអ៊ើកូនសបិនឃើញផ្ទះកូនជួលរខាស្រាប់ថាតែងបងរំលោភពីម្ចាស់វិញកូនកូនឯងមានលៀបណាមានលុយតែងផ្ទះកូនកូនខែ8ខែ9នេះមានលុយតែងឯកូនណាជាអលកអើខ្ញុំអត់សារសបិនឃើញនិករិយដល់លោកគ្រូតើយ៉ាងម៉េចទៅលោកគ្រូកូនចောက်ខ្សែនិករិយកូនពូចពងនិករិយបុត្រាបត្រីនិករិយបរិវារនិករិយមកចាប់ជាតិដើម្បីជួយនគរនេះជួយប្រទេសយើងនេះច្រើនណាស់កូនណាបាទសេអលកអើជាការដឹងកូននិករិយមានប៉ັດប្រកាសបានចេះសបិនឃើញនឹងកូនណាសារសៃមុំសេអលកអើសិនលោកគ្រូប្តីខ្ញុំសបិនឃើញខ្ញុំមានកូនបាទបើកូនការពារណាបើកូនការពារណាបាទអូខេអូខេកូនអត់មានទេបាទកូនមានលៀបប៉ុន្តែប៉ាសិនបាអ្វីប៉ាសិនបាកូនអត់បានការពារទេកូនមានកូនហើយសេះឲ្យលើជីការដឹងកូនពូខាំដៃល្អឲ្យកូនខាំដៃកូនប្រយ័ត្នមានរបួសដៃកូនណាឆារ៉ាដាសេះឲ្យលើជីការដឹងកូនកូនពូខាំដៃគឺកូនអាចឈឺចាប់ត្រង់ដៃហ្នឹងហើយពូខាំដៃហ្នឹងណាប្រយ័ត្នកន្លែងដៃហ្នឹងសបើឃើញខ្លាល្អឲ្យកូនដាឌីដានីខ្លាហ្នឹងគេមកសើបកូនណាកូនណាគេមកសើបការកូនមកសើបអាកំបាំងរបស់កូនណាប្រឹងលះអាកំបាំងរបស់គេដឹងដានីដានីប្រឹងលះអាកំបាំងសេអលអើជាការដឹងកូនខ្ញុំសបិនឃើញកន្លែងអត់ធុកធ្លាក់អត់ល្អឲ្យកូនណាកូនឯងមានបោះសម្អាតកន្លែងអត់ធុកហ្នឹងបានល្អទេកូនឯងប្រយ័ត្នប្រយែងរឿងរ៉ាវនៅជុំវិញខ្លួនកំប៉ងជើងធុកធ្លាក់បានបច្ចៈបានន័យថាគឺមិនសូវល្អទេកូនកូននឹងមានរឿងមានឧបសគ្គកូនឯងកុំបាក់ទឹកចិត្តត្រៀមត្រៀមដោះស្រាយណាកុំបាក់ទឹកចិត្តដោះស្រាយបានគឺកូនមានលេបមានចៃឯកូនតោះសែជាការដឹងកូនសបិនលោកគ្រូយើងសបិនឃើញចាប់បានត្រីធំធំកូនមានលៀបចែស៊ីមលៀបធំកូនត្រីនឹងត្រីអីត្រីធំត្រីផ្ទួឬត្រីអីត្រីណែងកូនឯងមានលៀបបីកូនចែស៊ីមសបិនឃើញត្រីគឺសបិនតែមានលៀបបានណាបានលោកគ្រូសបិនឃើញកូនក្មេងកូនឯងមានបរិញ្ញកងវាលហាក់តាមថារិសាបាទស្កល់ក្របប្រកែទៅគេជួយឲ្យកូនរស់ស៊ីមានបានណាលីណាអែនជែលកូនបាទស្កល់ក្រប5ក្របរាប់ព្រឹកហើយកូនឯងឆ្លាញ់ក្មេងៗផងណាក្មួយ
របស់កូនអក្មួយក្មួយយើងហ្នឹងណាឬក៏ប្អូនដែលទូចទូចនឹងកូនស្រឡាញ់គេផងណាលីណាអេនជែលសេឲ្យល្អជាការដឹងកូនណាលោកគ្រូសបិនឃើញខែរ៉ាពីទីខាងលិច5យ៉ាងម៉េចប៉ាយ៉ាងម៉េចដល់លោកគ្រូបច្ចៈបានថាល្អទេប្រទេសជាតិអត់សូវល្អទេឥឡូវកូនណាខែរះច្រើនពេកណាបានន័យថាទេវតានឹងចុះមកច្រើនអង្គមកជួយមនុស្សរួមលោកដែលសារមនុស្សរួមលោកមានគ្រោះច្រើនណាកូនណាទេវតាដល់ពេលដែលចុះមកជួយមនុស្សរួមលោកច្រើនហើយជឹងបានកូនកូនសបិនឃើញផ្លែផ្លែកូនតាទេវតាចុះមកច្រើនច្រើនហើយយ៉ាងម៉េចបានន័យថាប្រទេសនឹងកំពុងតែប្រមាយល់ទេមានជំងឺមានអីចឹងទៅមានឧបទ្រពចង្រៃយើងដឹងឥឡូវពងកូវីដចឹងទេវតាក៏ចុះមកច្រើនកូនណាសែឲ្យលោកអើយជាការដឹងកូនសពញ្ញការជិនរាប៉ាកូនយល់សពឃើញប៉ាកាន់ដៃកូនទៅវិមានមាសកូនកូនឯងនឹងលោកដាច់ជាងនឹងទានសពញ្ញការជិនរាកូនមានសម្បត្តិមហាសាសម្បត្តិរបស់កូនបើកហើយតែកូនប្រឹងតិចទៀតរោចក្រវាឃើញហើយរោស៊ីមានបានហើយកូនមានលៀបខ្លាំងគឺកូនលោកដាច់ខ្លាំងកូនក្រុមក៏ចូលដែរណាសែឲ្យលោកអើយជាការដឹងកូនច័ន្ទកាមេរ៉ាសបិនឃើញអីស្អីកូនមាននិស័យជាមួយលោកតាមនីអីស្អីណាកូនឯងមានគ្រូកំណើតរៀបគ្រូកំណើតដូចគេនេះអ្នកណាសបិនឃើញនេះតាអីស្អីហ្នឹងណាកូនណានេះរៀបសធរដងទឹកគោរពបាទចេះរៀបឆាតមកកូនតោះអ្នកណាទៀតអើខេមប៉ូលោកគ្រូខ្ញុំយកសពឃើញខ្ញុំឆ្លងស្ពាននៅកណ្ដាលសមុទ្របេងខ្លាំងហើយខ្ចោបក់ខ្លាំងខំប្រឹងឆ្លងហើយជួយអ៊ំស្រីម្នាក់ឆ្លងជាមួយខ្ញុំប្រឹកឡើងព្រឹកក្បាលណាស់បាទកូនសែកូនសំខាន់ណាស់គឺកូនឥឡូវហ្នឹងកំពុងតែនៅក្នុងកណ្ដាលទន្លេឧទាហរណ៍កណ្ដាលសមុទ្រចោះគេឲ្យកូនណាទោះបីជាកូននៅកណ្ដាលទន្លេក៏កូនមិនត្រូវភ្លេចកូនឪពុកម្ដាយឬក៏អ្នកណាផ្សេងៗដែលជួយកូនដែរណាកូនអាចត្រូវជួយគេប្រាំងខ្លួនឯងផងបានថាវិការហើយយកទៅជួយគេខ្លះផងកូនកែមខេមប៉ូណាចង់មានអីអញ្ចឹងកូនឯងមានសមត្ថភាពអាចចែវដល់ត្រើយហើយកូនត្រូវជួយអ្នកចង់វិញខ្លួនផងកូនកុំយកតែឯងណាឧទាហរណ៍បើក្រុមហ៊ុនមួយមានបងប្អូនប្រមាណអ្នកដែលជួយយើងហ្នឹងចែកភាគរយគេទៅកូនខេមប៉ូណាអូខេសេអល់ល្អជាការដឹងកូនអាហ្នឹងគឺមានន័យថាអញ្ចឹងណាសបិនឃើញលីមូអត់អល់កូនសបិនឃើញឈាមមែនល្អកុសលមានចៃមានលៀបណាសេអើលើកអើសៃហាសៃហាលោកគ្រូខ្ញុំសបិនឃើញពស់រុំដៃម្រាមទាំង5ជាប់រឹតឡើងឈឺលោកគ្រូកូនឯងនេះអាម្រាម5ហ្នឹងតំណាងឲ្យមនុស្ស5នេះអត់ល្អចំពោះកូននេះពស់រឹតហ្នឹងគឺពស់ហ្នឹងមករឹតហ្នឹងគឺរឹតមិនធម្មតារឹតចង់ឲ្យបាក់កូនណាគឺបែបហ្នឹងគឺមនុស្ស5នេះអត់ល្អចំពោះកូន10នេះអត់ល្អ5នេះកូនប្រុសសេអើលើកជាការដឹងកូនលោកគ្រូមិនក៏កូនគ្មានអ្នកស្រឡាញ់ចឹងកូនអត់ដឹងទេអាហ្នឹងនិយាយច្រើនណាកូនឯងដាក់ទំនិបមើលទៅអ្នកណាចង់មើលច្រើនតោះដាក់ទំនិបបានមើលឲ្យបានព្រោះថាមិនអាចបកស្រាយវិញឆ្ងាយពេកបានទេណាអញ្ចឹងគឺអ្នកផ្សេងផ្សេងគេមិនបានមើលទៅមើលទៅកូនណាជីរ៉ាដាបើចង់មើលឆាតចូលពេកមកណាមើលការរស់ស៊ីមើលស្នេហាមហេតុអីអត់ប្តីមើលកូនចាំថាកូនសបិនថាផ្ទះដែលកូននៅរាល់ថ្ងៃស្រាប់តែបងរំលោះតែពីចាប់ផ្ទះនិយាយហើយតាកូនលោកគ្រូសបិនឃើញផ្កាឈូកបៃតងថ្វាយព្រះនៅវត្តកូនឯងទៅវត្តយកផ្កាឈូកទៅផងណាផ្កាឈូកមួយតងគឺតំណាងឲ្យព្រះពុទ្ធផ្កាឈូកមួយតងទៀតតំណាងឲ្យព្រះធម៌មួយតងទៀតតំណាងឲ្យព្រះសង្ឃកូនឯងត្រូវមានគោរពព្រះពុទ្ធណាគោរពតាមច្បាប់វិន័យព្រះពុទ្ធគោរពព្រះសង្ឃយកចង្ហាន់ទៅប្រគេនលោកព្រះធម៌សូត្រធម៌កាន់សីល5ណាផ្កាឈូក3តោអត្តន័យបែបហ្នឹងកូនណារស់នៅក្រោមម្លប់ពោបានតោះមានសិលសេអល់ឲ្យជាការដឹងគុណមនុស្សច្រើនគេមិនឲ្យកូនទៅកន្លែងណាមនុស្សច្រើនគុណធារីអាសម័យឥឡូវនេះសម័យអីកូវីដតដាមនៅច្រើនកើតទេអត្តន័យបែបហ្នឹងអត្តន័យបែបហ្នឹងចំពោះការសបិនឃើញមនុស្សច្រើនហាមទៅកន្លែងមនុស្សច្រើនដាច់ខាតសភិនសបិនឃើញរឿងចាស់ចាស់គឺរឿងពីអតីតជាតិចាស់ចាស់រឿងចាស់ចាស់មិនបើកូនសបិនឃើញរឿងចាស់ចាស់ចាស់ចាស់ហ្នឹងគេឲ្យកូនអ្វីកូនឯងឲ្យចេះលុបអតីតកាលចោលកូនអារឿងចាស់ចាស់កូនរវើរវាយទេកូនកូនរវើរវាយទេកូន stress ឈប់ stress ទៅកូនចាស់ហៀបនេះបែស្វាយខ្ចីនៅលើដើមបែស្វាយខ្ចីនៅលើដើមមានន័យថាអើមើលហើយថាកូនលើមើលអ្នកផ្សេងស្វាយខ្ចីនិយាយហើយតាសបិនឃើញខ្មោចគឺអមនុស្សអ្នកប្រុសថុលកូនឯងប្រយ័ត្នប្រយែងពួកអមនុស្សកូនអុចធូបផងក៏រុកគ្រូកម្ដានផងកូននេះអត់ជឿស្អីទេនេះអ្នកប្រុសថុលនេះកូនឯងសូត្រថុលសូត្រអីទៅបណ្ដិញមានសត្រូវបណ្ដិញខ្មោច
ណាចឹងណាអូខេតោះអ្នកណាមកតម្លាក់ខមមិនមកកូនលោកអើឃើញឃើញតែខមមិនម៉ាអ្នកចឹងនេះមិនដឹងថា Facebook វាកើតអីកូនហើយញ៉ាបញ្ញាបិច្ចលោកគ្រូចោះសបិនឃើញត្រៃលោហានធំស្រាប់តែខ្លាចជានេះហើយបើចដែងសន្លប់កົບប្រួយត្រូវញុំបានថាមិនគ្រូកូនណាកូនអាចគ្រប់អត់គ្រប់គ្រូឯកូននេះណាកូនឯងមានគ្រូអត់គ្រប់គេទេអញ្ចឹងបានគេប្រាប់ថានេះគេខឹងកូនណាកូនអត់គ្រប់គេទេបើកូនមិនគ្រប់គេជួយកូនមិនកើតបាច់រោស៊ីមានបានសែអល់ហើយជការដឹងកូនយ៉ុងឆាណុនសបិនគេឲ្យបាលីណាកូនណាកូនឯងមានគ្រូកំណើតបាលីនឹងគឺបាលីអីគឺជាធម្មពលកូនឯងបើជាមេដឹកនាំគេកូនឯងមានធម្មពលក្នុងការដឹកនាំគេគេស្ដាប់កូនណាល្អកូនកូនឯងមានភាពស័ក្តិសិទ្ធិក្នុងខ្លួនណាយ៉ុងឆាណុនណាចោះយកសັບឃើញសងសាចោះអឺបាត់ម៉ូតូបោកក្រោយបានថាមេដឹកគ្រូគេចង់មករកកូនវិញបាត់ម៉ូតូបោកក្រោយគេបែកក្បាលម៉ូតូរត់មករកកូនវិញណាគេចង់ត្រឡប់មកជានីគ្នាមួយកូនវិញនេះចែមាស PS នេះកូនយកគេអត់អើបើយកតែតោងគេតែបំយកបាត់និយាយមួយគេទេអូខេអញ្ចឹងអ្នកណាចង់មើលការរ៉ូស៊ីមើលអីនេះឆាតចូល inbox ទៅហើយចាប់លេខរៀងណាកូនណាមែនអីគេកូនដាក់ដំណើភ្លាមមើលភ្លាមអត់ទេកូនចាប់លេខរៀងលេខរៀងទី1 100ណាបន្តគ្នាណាហើយអ្នកណាចង់រៀនពីការគោរពវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិលោកអើបើកឲ្យខុសអនឡាញ$33អនឡាញហ្នឹងគឺរៀនបានតែអនឡាញទេបើអ្នកណាចង់មក coaching ផ្ទាល់មកចង់ជុំលឹកអើផ្ទាល់សួរណាមើលហើយមើលពីការរកស៊ីស្អីសួរការរកស៊ីណាបែបប៉ុនជាមួយនឹងផ្លូវនៃបារមីទៀតណាគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់យក$53ទៅកូន$53មកជុំលឹកអើផ្ទាល់លឹកអើប្រៀនថ្ងៃ27ហ្នឹងណាអ្នកណាចោះឈ្មោះមិនតាន់អត់ទេគ្រប់100អ្នកបាត់ណាអ្នកណាចាប់អារម្មណ៍ចង់រៀនជាមួយលោកគ្រូមហាជ័យឆាតចូលเพจមកកូនឆាតចូលเพจណាថ្ងៃ27ម៉ោង8យកប្រៀនឲ្យកូនមេរៀនហ្នឹងមើលមួយជីវិតណាមេរៀនហ្នឹងគឺមើលមួយជីវិតអត់បានលុបតណែណាដល់ថ្ងៃកូវីដស្ងប់មកអុចធូបផងមកសំពោសំចៃផងអីទៀតមកសំពោសំចៃផងកូនឯងមកមើលផងណាចំណាញ់ណាចំណាញ់ណាកូនណាបរៀនចាប់មេរៀនទី1ចូលមេរៀនទី2ឆក់អចាប់មុខវិជ្ជាទី1ចូលមុខវិជ្ជាទី2មុខវិជ្ជាដំបូងសំខាន់ណាកូនណាគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះកូនមុខវិជ្ជាទី1នេះគឺជាមូលដ្ឋានគ្រឹះនៃការគ្រប់វត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិបាច់ make up លោកគ្រូខ្ញុំជាមនុស្សប្រុសតែងតែសម្បិនឃើញខ្លួនឯងជាមនុស្សស្រីក្រងឈុតអសវារំដែរតែខ្លួនឯងមិនចេះរំផងកូនណាលោកឪបកស្រាយកូនមួយនេះសំខាន់តោះបាច់ make up កូនឯងមើលរូបខ្លួនខ្លួនឯងណាកូនចរិតស្រីនិយាយចំកូនចំនួនដើមកូនជាស្រីមិនមែនប្រុសទេដោយសារកូនក្បត់ចិត្តប្តីអ្នកណាក្បត់ចិត្តប្តីកើតមកជាក្រោយប្រុសទាំងអស់ស្រីក្បត់ចិត្តប្តីកើតមកជាប្រុសម្ដងវិញ្ញាណកូនជាស្រីឯងបាច់ make upដួងវិញ្ញាណកូនជាស្រីហើយកូនជាកញ្ញាអាចអប្សរាចំនួនដើមគឺកូនជាតួអង្គអប្សរាចំនួនដើមគឺស្រីសួរស្រីអីកូនគឺជាស្រីអប្សរាស្រីរបាំហ្នឹងកូនណាដែលមានរូបរាងស្អាតស្អាតកូនឯងស្អាតណាស់ពីចំនួនដើមណាបាច់ make up កូនអាចជាស្រីស្អាតចំនួនដើមណាហើយដួងវិញ្ញាណរបស់កូនជាស្រីទេមិនមែនប្រុសទេកូនដោយសារកូនប្រដាប់ក្បត់ចិត្តប្តីណាអញ្ចឹងកូនវិលវត្តសង្សារមិនទៀងជាតិនេះយើងកើតជាប្រុសជាតិក្រោយកើតជាស្រីដោយសារកម្មរបស់យើងប៉ុន្តែបើកូនជាស្រីកើតមកជាស្រីក៏អត់មានកម្មទេក៏អត់បានក្បត់ចិត្តគេកូនមកជាតិមួយជាតិយើងក្បត់ចិត្តគេក៏មានដែរកូនណាយើងមិនដឹងថាជាតិមុនយើងក្បត់ចិត្តឯណាកូនក្បត់ចិត្តប្តីមួយណាឬក៏ប្រុសច្រើនអញ្ចឹងទៅឬក៏ជាតិមុនប្រុសច្រើនពេកកើតមកជាតិក្រោយខ្លាចជាប៉ាខ្លាចជាប្រុសអត់មានខ្លាចជាស្រីទេបាបកម្មឆ្មាខាំមកល្អឲ្យកូនណាទៅស្រោចទឹកចាញ់សបិនឃើញខ្មៅគឺអមនុស្សអាមនុស្សអត់ល្អឲ្យកូនណាសេឲ្យល្អជាការដឹងគុណសបិនចង់ដាំផ្កាកូនឯងចង់ដាក់តុនរូស៊ីត្រីមុំលីននេះកូនត្រូវមើលថាកូនបុគ្គលិករបស់កូនត្រូវនឹងអីណាបើចង់មើលលោកគ្រូមើលឲ្យដាក់ដំណឹកមើលពួកថាឯងមើលចាំដាក់ដំណឹកកូនមិនមែនមើលហ្វ្រីបាននេះជាច្បាប់នៃគ្រូណាប្រាប់ឲ្យហើយសង្សាយល់សពឃើញសង្សាចាស់អាហ្នឹងនិយាយឲ្យតាកូនតោះមើលតែឃើញខមមិនតែប្រហែលអ្នកចុះអ្នកខមមិនផ្សេងបាត់តាអស់កូនហើយអ្នកមកថ្មីថ្មីនេះខមមិនមកកូនតន់នៅមើលឲ្យឃើញតែអ្នកដាល់ដាល់ចឹងបាត់ខមមិនអស់លេងមើលបាត់ខមមិនអស់កូននេះតោះសបិនឃើញពស់ងាប់ច្រើនពស់ងាប់ច្រើនបានន័យថាអ្នកធ្វើអំពើអាក្រក់នឹងស្លាប់ច្រើនកូនសក់ប៉ុណ្ណាអ្នកណាធ្វើអំពើអាក្រក់នៅអត់បានទេកូនស្លាប់ច្រើនណា
kê nó chật dẹ con có chung sầm bàm lấy con lộc rô con khơi chim sợ lực luôn sợ lực luôn ọt ọt thế con nè sợ lực luôn nó cứ mà này tha nẹ trong bình luôn rồi có bóng phá ôn rồi bóng con nó cứ mi nẹ thơ vợ bàm nè kê nó chật dẹ con anh mơ bóng phá ôn nẹ nà thơ vợ bóng phá ôn rồi bóng con anh ọt con anh mình kp kê bà nó ọt kê slow nà con kê thơ vợ bàm con anh chui kê phong bóng phá ôn dưới ngọ kê nó chật dẹ xe lộ ơ phong đã chung chân là ôi con đâu chung chân nhá kê nó chật bọn mình trai nà kê nó chật dẹ mấy con nè chật dưỡng từ chi tiêu của đà mình chật dẹ con ở mình chật bay xa chứ con đấy cha nà rì con sập bần khơi mà đang trong slap một chìm hình khuôn ọt lộ ôi con ánh trầm mơ quạt mơ dạng mạch quạt chư non tập bếp liêm slap mà chìm hình khuôn nè con nè slap mà chìm hình khuôn ọt lộ tê nè ọt lộ tê bà giặt nẹ chạc tông rồi bỏ con nó chư sập bần khơi nhảy xây con miên kru bà xì chi ta mà đi nhảy xây con ánh kru kru bà xì ta bằng chê riếp ọt lộ riếp ai sập bần khơi sát khla nàng lộc xong con ánh chọc chân em miên sát tớ tớ thơ bón cho mùi bà xong nè thơ bón thơ tiên miền sơ rong khuôn cứ chết sạch trời sạch khá cứ chìa sạch trời chế ma lì càng xe ai lực ẩu sạch khá cứ chìa miền nâng sạch trời đại kê bình chôn mò con bình chôn mò chặt ca con nâng á bàn tay bà con trong dục chết nè con ai thơ bón cho mùi nâng bà xong vô cầm lăng bón con bà ta ca nà dân miền cầm lăng bón nè bình khuôn á kê thơ ở dân bán lục hàng khăn ông con bụi bì bì sát thơ ở dân bán chê mô lì ca xe ai lực ẩu chì ca nè trong bài mau mà này xe ai lỡ chỉ cả đăng cồn tao lại nạp tiền lộc rú nhóm coaching to đến online học niềm mạch online đến ban tao online như cồn ăn ăn mà chụp lộc ở ban này bàn tay bà con trong mà chụp lộc ở to tại cồn anh bong lôi hai sập bay đà là nè khai sạch sáng tới cả bong khai khai cồn mình lộc rú coaching free lộc rú là vốn cồn đấy trong lộc ở tới cả thay cả khác chia chùm nối vô tật phở bọn chân nè nà trong khô chính bằng hà sạc bày đặt là hai xua ấy xua tao vạch xùm nối cho mà xua lưu ghế chăm Covid ngập vạch xùm nối mà con mà bọn xoan phò của anh mới cả lại lúc ấy con mà cổ bật thổ xạ sật mà con nè chả nên là lỡ tiền đấy nàng con nè ban mà ôi thuộc hai ban lục ấy mà hà cháy bật sật tập bộ cháy đò con tiền lục ấy nâng bọc bông ôi con nè bà tham tiệt nè na bàn chụp chẳng lục ơi mình chỉ là chụp với con đấy nè na lên online ở bàn chụp ấy to tại vô mà coaching toàn coaching được bàn này thật chụp bằng rừng play chặt tiệt con anh ấy trai dùng lấy con đấy bà tam thom bà đã lục rùm mình vô tại lại bàn nắng cái con rọp rồi đọc bòn đại sa ấy prasat bàn này thà nè mình men vô lôi mà đón rọp bòn rọp mờ là đấy con nè tầm đập kêu lục rùm vô tại tôi chơi thầm ở đá lục rú một bọn lục rú nè cà rô xì là bọn lục rú thầm được ấy trong bàn lôi con hai sáu bảy đà lá như một thế ấy chạy ấy bán con đi ao nè con ao đi mua đi mà rồi đà lá chiên còn sai con mua đi rọc bằng màn rọc mờ này con nè hai sáu bảy đà lá như thế ấy cả chân á hai ba là mấy lục rú thầm mình chơi được chua với con nè rồi mình không được chụp đài hai ca mơ cả đòi đài con mơ miền pe miền màu mình chơi thầm mơ với con ở tây ca lôi với con lôi bàn tịch tụi những người thợ bon time tao hẹn a tiền lục rùa sập bắn khơi nơ lơ tẹt thầm mò bồn tròn lục rùa giục mình tẹt thầm mò bồn tròn thầm mà đá miên liên sầm nang cầm cất tràn nè còn lại nằm nang rồi tiếp cầm cất tràn nó thạ nâng côn mồm ba này được sập bắn khơi nè mùi cô đánh ta đánh tam côn ai miên ba là mấy miên đa bảy đa nè sạch nè miên đa bảy đa nè mà thà là xa nè côn nè côn chọc sát tra côn nè xe ai lợi chỉ càng nâng côn nhé trần chiên bay vong cha ba nấu sôi, sập bàn khơi chiên bay vong lọ cồn, nè chiên bay vong nắng cứ nè vong ấy vong ní lọ miền liệp cồn, nè rau xi miền bàn bò lụa bán lụa đắt, nè là lụa bán lụa đắt, vô sập thạch mà kham mình lọ thì cồn miền nè kim khâu nè anh trăm kham cồn nè sim kim suôn xe phong nè nam mình xe chụp mưa áo ấy nè chân nam một móng chốt chung một tộc móng nè nam mình xe nè tại sao ấy mơ hai ọt xe bà này tham mình đăng con kêu tế bật mơ ao thế nên anh đăng con mình mơ ao thế lâu kêu sợ ban khơi kể ao ao thông buồn sai không phải vì hiền đa vì ca về miền bắc ra chân nè và buồn được sai cứ đầm nàng ao ấy kêu cầm nàng nè con ao thông buồn được sai còn xong ấy xong tới cái lỡ lụm sợ đắt nhé đa vì ca về miền ra chân nè mình sợ lụm sợ đắt con có đâu mà thấu sợ giật
có rộp hai con rô xe miền đàn đa vị ca về miền đàn trả xe ai lực ơ sợ bân trong đàm ca con đạc tôn nè đại tôn này trơ nè đàm ca bà này thác bằng đọc cổ bụt chị đấy đạc cổ bụt tới cứ đầm bay bị phai ca cứ con rô xe một đồ bọt mày à lấy gặp bông trong rô xe một đồ bọt mày tay con nè ọt xong bà nè nấu cho nó rụ tê lực rùm ngay nắng à nắng đừng đau sạng nắng ấy con sang bồn tông sang xong xong là nè to ta xâm lập lẽ là thế xâm lập mà nấu chỉ vật sạch nè cam miền cam đai con chết cao chứ kê nên thôi chỉ cả chè con nè sang bồn tông nè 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 chạp bẹ lôi kê mình xong nè nâng anh con chết cao thôi chỉ cả chè chứ giờ chạp chạp mau bỏng ra dưỡng chỉ bò đi vá rồi bò dưỡng nè lược tăng cái đai lược tăng chè dưỡng nè nè chạp bẹ lôi mình xong nè chạp mơ chết cao ta chết nơi vì mình khơi anh bê khá chết cao con khơi nhầy nè hai kê nên chạp bẹ lôi quát bằng xong đôi khi nên chết cao được có chết nè con nè bê khá khơi toàn nằm khá nê bàn to này là tiền xinh xinh xe áo lỡ chỉ cả đăng con bê mò bì cần lại là cổ với sự bân khơi mà nụ bó bì nè đánh sầm lập khá nhông bê mò bì cần lại nát con ọt sơ lỡ ôi con nè xinh xinh sự bân khơi mà nụ bó đánh sầm lập mò bì con lại cả nạ tha miên thơ cam dù bố nè nè ọt con ba mươi lục bộ lục rú cà pi cô này nghe bà nhà bịch lục rú cho sự bân khơi tray lò hàm thông sập tài khoản trên địa lục ơi vậy ta mình to xe chỉ cả đơn côn cho vô sập khơi sau xa chắc bỏ mà tô thôi coi cứ kê trăng tập lập mà đồ côn vinh à lỡ cầm bắn khơi nhập bắn đăng nẻ này xong nè to lỡ à khơi cầm bắn dậy sân chẳng ca cầm một thổ xa sắt bà côn cầm hai trăng bàn thò này trăng che pi cà bắn sau này trầm trớ câu nè trong sơ đồ tham một bộ bị vật thổ xa sất vô tận đặc nom kế nè trong tổ tổ ban sầm bát mà hà sao bị vật thổ xa sất trong ai vật thổ xa sất cà pì riêng ta câu bị bộ ấy tầm bóng cọ toàn che thế nè nó che hay mà cho riêng đấy tai nè mình che riêng tư riêng ta online xa bay xa sự bay đó là ba riêng trong một chụp to cho một lực rùm hà che đi hà bay hai chập ngày phải ba để nó cho chú múa cày kế làng thay con không đang làng thay cao mà đến cứ làng thay tiền đã không đang xa bay con nè na cho chúng mua cả ngày phải bà cứ làng đó hai sắp đà lá chất sắp đà lá ở hoài sắp bắn khơi chim lo con trong sắp bắn khơi lộc tá can ngôn mạch đài can ngôn mạch con can ngôn ọt ọt dồn lộc tá xuống mến con ta này na tiền khơi con comment này con mình để sai mình con comment mình bật đánh công viên đang bật nơi chỉ muốn nên Lina Angel này là ở Prapita bàn to nên là tiền chắc là lên dạy ông pí kêu cầm nạt mà đòn đấy chắc con đi kêu cầm nạt nè na đang là ở Prapita ở kêu cầm nạt con anh nên riệp bạc này lúc ở Prap con thay riệp bạc mấy kêu bạc mình nhé con nhé bật trong riệp lúc ở riệp ai bị chột nhé bàn cú cầm nạt ba đồng bay cú cầm nạt cứ chui con cầm bắp giang tặng áo chui cà pê cầm mọi ạ mình đủ thừa ba nè bắt đầu liền bắt đầu chơi với con nè cú cầm nạt hai covid ngáp chăm bảo thùng nó cầm toàn a mau nó mình sọc sọc máu với con nè chăm covid ngáp chăm con mau nè bật thổ xa sẽ đặt lời oi mơ mong nè con nè ok bật thổ xa sẽ mình pre pro mình pre save trả nó con nè bạn ở lời oi mơ mùi mùi mong ta nè bà ơi mơ mùi mùi hay con à lỡ ác thịt than chặt xong mà con nó con trong buông xuống xong ấy bông bà bà nè à lỡ lỡ ơi mơ mùi mùi nè con ni bà cả nè con nó bà cả nè nè con nhưng chân con trong xong bà ở bây bì bà cả nè bà cả nè đâm năng ai phía bây chân là rô xì miền bàn con nè bàn nhưng chân con anh mơ tờ bàn ok bà bồng con prom đầm nàng aoi nè san san tịp hiệp đầm nàng aoi ca ca pi cồn nè bên những ông má rất âm nà cồn nè rất âm nà xem xề nhé bạn hai nè nam miền miền sơn tây mà cầu pramai kali cồn miền miền sơn tây mà cầu pramai kali nè ba pramai kali nè chăng covid ngập trăm cồn chơi màu mở chập nè mở dù mày mở dù mày ừ có làm màu mấy anh làm đậm tí nè bạn nó sao là bạn này thì tâm toàn mở con trai chạm vào trong tục hề vậy nè thì tiên là group bắt lái con nè cho đồ vô mở ai kê ai con
nè mà rồi nè anh tao ăn mơ ba mình nè anh này lại tao lại nhỉ khởi nhé mà lại trong mơ tao bận mà tay cô nữa nghe nè mà rồi nè anh chăm nó coi khéo cô nữa chăm cái lô cừu tê tử chắc là lên dậy tay tiệt dậy đừng vẽ năng chất đo ngay bờ này tao đâu background chất đo ngay bờ này ông mình là na chui tao phải thế chấm điểm số lớp ba chấm điểm số cầu nè chăng nè nà trong riêng bẹp con chấm điểm ca cầu vật thổ sa sát tơ cầu vật thổ sa sát cầu ti cần lại con vật thổ sa sát miền cầu ti cần lại mót tần lên miền bằng đòn cá ta con ban mót dây ban sầm rác mình xin điểm phần yên chơi phần yên tròn dây má nó bệnh nè con anh ban mót dây ban sầm rác nè con tơ miền lại cả đạo sầm ba tập bài khác tơ anh ban cầu nè mình men ố chơi lệch đại ban hai con số thà ban hai đã cầm nó lại à vậy tụi mình con ban một thổ sa sát cứ con ban sầm lát tơ dội là phai ai tơ ôi thì ho mai mai còn cho chơi chơi à vậy nó về được ban sầm lát con nhé ban sầm lát tơ cát đã phai mình đằng con đã cầm nó cứ đuổi khi con đã cầm nó một thổ sa sát ban cái chui vô lấy to sợ ban khởi ai tiên ok à lại này na trong mơ ca rô si mơ ai rừng sơn hà rừng ai bạn thực chất trong sản lập luôn na trong coaching cha ma con nè tập bóng cầm lá cầu trâm đập ba mà lá rứ đập lá đường phay lá thì thiết lá ha sập lá ai con nè pro ấy tràn pe pro ấy tràn pe con mở toàn tên chấn lực lưu đằng láng khai rót ngày tạm đầu đâm bay ở vậy nè đâm bay ở vậy đâm bay ở vậy cứ đâm bay ở con mau ở chỗ thuộc bàn này bạch mơ tê để sai là bốn nè con mà chẳng mơ con tầm mơ cả lại xây khá cả bạn đấy còn mà bắt mà bọc vào lộn mà rồi cùng hai chạy thế con sai là cùng hai chạy là bốn nè nam mình sai năng bàn mơ bàn nè nào đi sai mơ bàn này nè bàn cùng xe cho nó tầm mơ khá tư còn mà bọc màu là cùng hai chạy bê cho bà cho sắp khơi xong xa chạc bọc mà tôm coi từ đá nó có nè lúc lúc ơ mơ không lên khơi nhưng con lúc rút cho sắp bên khơi trái lo hàn từ đá nó có nè à lâu Facebook nó bị cắt ấy à lâu lục ơi lấy con đấy à lâu Facebook nó đang cắt ấy nè ắt khơi cầm bánh này bao anh mở lục ru này ắt khơi cầm bánh tê ắt khơi cầm bánh tê khơi nằm miên nẹp vừa nằng bạc bật cầm bánh quá chừng ắt miên khơi cầm bánh tê bạc ắt lấy như nè đang ngày thì bị cắt ấy ngày đấy con nó là con lục ru lại trầm đo cái nát tầm ba đấy nè nên tầm khơi nhưng mà mây đang thao này con này mây đang thao là o ta con bạn mà mây đang thao là o con càng nghe đâu si chun đấu cứ chụp chơi đi chậm đàn nè nhóm sợ bắn khơi play đồ bon nơi té rồi dụng mình đang là cầu con ấy mình mơ thay là na ban là o con tro sầm bắt là con mình chạy sao tục ban là o nữa nè con anh tầm mơ đập té con mình play ấy o con mình play chạy sao tu tục tro sầm bắt ban là o nữa mình ok mơ thai con trai con ban là o nữa muốn tranh ca thôi ca nè con nè con sập bên kênh kinh là ca là o con nè là cô ao chiến bạch và vùng khai bầm bay nè ok ủa lời lại vô vậy lời lục ở lý con nè lục tại sao ấy con trai chăm tu sắp lục cô đang tràn khnien nè chân nợ ban nè lại vô hai lại man mau ngay nhỉ chất bằng máu này tầm chất bằng máu cái lai du này hả màu chiên chân lục ơi lý nè bạn chân lục ơi mơ bè cài cô nè chân ba là bốn lục rùi ai cụ xây mà chùi mơ ai thêm thiệt bố ấy lục ơi mình ca là bốn tích mong mà châu mà mơ ai tích mà châu mơ đi xây mơ cô nè là cụ lục rùm hạt châu châu ai mơ bà rùi mùi rơi mùi chiên mơ ta tì ấy tì ta ta nhầm miền cao là bốn tí, à rồi mơ bao nhiêu tí, mơ play đã trăm tầm tí bạn, mơ tầm tí bạn, cứ được bốn lần, tầm lần tí, côn xuống sát đây, tiếng ọc nia, ở đây này côn na, trong tia mà đạm mà trong tia bị ấy đạm mà côn, đạm khai đạm chăn mà, ở đây lực ru chập đạm xen xịt đen vô sập khơi kê áo rơi chân bị tè khơi lư sọc ở kia rơi tranh bịp tia anh đang còn bị giặt chư nè hai thò nâng thò
thoa nung thoa rìa xây là ô ở đây thế con phần này bị giặt chư tiếp giặt sọc hiệp ở mang tên mà xanh nhưng rôm trong ban côn ở miền trong tư lục kru covid ở nâng đi mọc ban ba là mấy báo chăm chọc covid trong máu con là cùng toàn ba tê chân em chơi đường vô là ô ở đây thế con rìa xây này chân em nâng cô niên cho mình tích phần tay ở đây thoa nâng mà mi rìa xây là ô con miền liệp miền chơi bình mà chân em cho nâng rôn kháng chân nằm cho thì xây dựng thay lạng tích vần thầy chân nằm rôn ngọt ấy tê chân nằm con lưng chân lưu lọ rô xí đạc đô cho lăng sự bần khơi nịa cờ riêch đánh tam con miên ba rồi mấy thai ra xa con riêp trong cừu bạch chi ấy con ná nâng miên liếp miên chay sự bần khơi chua sở rôm con miên kê nhảy đa miên kê chân niên ni mà mẹ nâng mà mẹ chân nằm ni ấy con riêch xây lọ bán chất sập hiệ rời ná chùm riêp xua lọc cừu chùm riêp xua bát con vô sai sắp bi vô thì xây thật lẽ còn bây giờ bây giờ sắp có hiệp ở mẹn tên á sốt môn cắt cửa sốt bắn khơi bua thông nà con đó cú ấy con màu mi nâng đặc ca màu mi nâng đặc ca ấy thế con màu mi nâng đặc ca hiện thoi thích đam cho nắm con đọc bê cho sang khám hay là ó cho nâng thoa cho hiện dập tự đi xây cho nắm nâng con bây giờ anh bị sống đây chút nâng chút cho nắm nâng và giáp chư tập bắn năng ở đây tê ná con xe mùi trong được rung mưa ai con năng rạc ca thì xây ban xám sắp hiệu rồi chật sắp hiệu rồi tiết lệ ai con chẳng ở sự bắn khơi cường ở lăng ca con miên liệp niên chây nó bầm toàn ban con tới con nâng thật tuôn ban bập thịt đà nó con hai sự bắn lãng nông hai khơi bài hạt tập bầm bật đuông miên liệp niên chây con trong khai nó con kê nâng vô liệp mà ai hay mà xanh mà phê môi và giặt khu thân nạn năng côn công thơ tàn áo dục vào lúc chẳng làm thọ ở đây để xây côn lò sốc bân rớt bàn mía chẳng ăn tèm mía nua rìa mía rìa anh cũng mía ra côn lò nà chút nâng khao dàng mạch đài chút nâng khao chẳng làm đi chẳng làm chút để xây riêng thật lẹn tích cùng ở kia chạy lối nà côn nà sốc bân khơi mặt đài khuyên dục tự cọp tiền rùa khơi mặt đài khuyên dục khuyên tự cọp tiền rùa côn chân em mía chân em sắp trời vô sắp khơi tập bọn sắp kê nâng con lá rìa xây cho nên ông mìa chút nâng con rìa xây lõ nâng con miền liệp miền chơi thọ nâng thọ rìa xây hiện dặn tích bần ẩn dạp khlang tê sốc bần khơi mê bỏ bé cát bàn con mũi hay viết tục con ở trong trình châm à nâng liệp nâng con thọ nâng khá lục rù đi mơ lại mấy nhé con ở đây tê lục rù không chạm thọ chạm nâng ở đây tê con nâng bần tay sự bồ nhiệt tích mặc chơi bằng bẻ nâng con chứ nằm mà mẹ nâng chơi lấy chóng con ở lục rù cắt chóng ai tư mà mẹ nâng vô ở đây tê con mà mẹ thịt mi ở đây tê chứ nằm khá là giúp mà phê bây đàm chứ nằm nâng bàn càng như thơm ấy thơ bà khai chả ăn tiết nâng con sự bần khinh cường ở lãng cá nâng bạp hơi thạp miền liệp miền chơi hay ai miền con tiết nâng con á và lưu sọc khinh xài có bàn con xa đây lưu sọc khinh chiến bàn con pro rồi ca nâng cho rồi ca nâng cho đi xây giấy nâng bàn xài sập hiệu rơi học sập hiệu rơi thật lẹ nhóm cho nam chơi lưu vào đây cho nam con chơi lưu đừng có thể xây lõ con ở đây tê cho nam chơi lưu đừng cho chơi đừng cho ở sân mà anh ấy con thoát nâng mà mẹ mạch đài thoát nâng mà mẹ đi xây con lãng bàn lõ con ở miền ấy tê phép hay nâng à sụp bân khuyên cường à lãng ca nâng bà phải thả miền liệp miền chơi hay bàn cô này xưa với chờn mẹ điện hào ý sụp bân khuyên bẹ trình chiên bệnh niệm cửa riêng các bạn bay bay con vinh lục kru ấy à nâng lõ ná miền chân mi chân sở trơ ná là nằm nãy lang tu nể tì ná đây cho chút lõ chơi nâng chân nam rào ca chơi rào ca chơi rào ca rồi xoay thật lẹt rồi xoay tất chân riêp ca mà đong thiết bị giặt chú khní lưu sau khi riêp ca mà đong thiết bị giặt chú khní ná chân nam vô nâng cho nam cho nâng chơi vô cùng cho chơi lấy tiền xây học sắp hiện rồi bà này tha về là mơ mặt lá ngọt cho rung nâng chơi mạch đài rung chơi lo nó con rung nâng mà mẹ ngồi lo đây vô cùng cho lục rù vô cùng cho lục rù bà phải tha mình bàn xài sắp hiện rồi nó xài sắp hiện rồi mẹ hộng phần chân nam đi mạch tơ lục rù hộng phần lấy xuôi thiết cô này dụ trả nâng mình ấy tê lục rù khi chúng bẹ lôi kê hay ăn song so tại nhóm kê chúng bẹ lôi chẳng nghe lấy lược đây phần năm bán ba đồng mấy con nâng bàn so mấy con triệp trong nó con mình cừu cầm nát lục ơi nhóm vào đây là ca nhóm con
រកានឹងកលល្អតើកូនអត់មានអីទេណាកូនខ្ញុំសុបិនឃើញហនុមាននេះសុបិនឃើញហនុមានហនុមានហ្នឹងបានថាពូជអ្នកប្រយុទ្ធហ្នឹងកូនខ្លាំងខ្លាណាស់សត្រូវឈ្នានេះទាំងម្បាមានវិនិច្ឆ័យចាញ់អស់ហើយណាកូនឆ្នាំខាលឆ្នាំហ្នឹងអត់អីទេល្អឆ្នាំកុលឆ្នាំវកក៏ល្អដែរវកនឹងមមីក៏ល្អឆ្នាំថោះ35ឆ្នាំថោះអត់អីទេកូនគ្រាន់តែកុំឲ្យគេខ្ចីលុយសុបិនឃើញគោគោឧសុភរាជកូនគោឧសុមរាជហើយសកាកៅនឹងបើសិនរៀលល្អកុំចិញ្ចឹមប្រឡែងគ្នាមានសេរីភាពទៅកូនល្អណាខាលខាលឆ្នាំនេះប្រយ័ត្នជំងឺកូនឆ្លូវនឹងមសាញ់ឆ្នាំនេះឆុង 70% ណាទៅវត្តស្រោចទឹកចាញ់ឆ្នាំរោងនឹងមមីរិស័យអត់អីទេឆ្នាំរកាប្តីឆ្នាំវករកានឹងវករិស័យអត់អីទេដាក់ចុះដោះឡើងឆ្នាំវកអត់អីទេថោះនឹងរោងថោះនឹងរោងអត់អីទេឆ្នាំរោងហើយនឹងឆ្នាំថោះក៏អត់មានបញ្ហាអីដែរសុបិនឃើញតាអីស័យកូនរៀបចំគ្រឿងពលីកាត្រឹមត្រូវណាព្រោះមានបារមីលោកសីចាំងបងបាត់លោកមកកាន់ឆ្នាំជូតនឹងរកាមិនដែរជូតនឹងរកាក៏ល្អដែរកូនអត់មានបញ្ហាអីទេនឹងហើយអត់មានអីទៀតទេឥឡូវនេះកូនណាសុំទោសឥឡូវលោកគ្រូសុំបានបတ်បញ្ចប់មើលត្រឹមប៉ុណ្្នឹងណាកូនណាសុំមើលប៉ុណ្្នឹងឯងព្រោះលោកគ្រូមានការរវល់ណានេះជួយលោកគ្រូមហាជ័យឯណាមកគុណគុណ